In this update, concerns over a discrepancy in this afternoon's Iran ceasefire agreement. Iran and the US have accepted Pakistan's proposal to pause fighting 2 weeks, and Donald Trump's pulled back his extreme threat he'd obliterate Iran. Global oil prices have plunged below $100 a barrel. Israel's agreed to suspend strikes on Iran, but insists Lebanon, which it's also been targeting, doesn't come under the ceasefire. Middle East correspondent Gordon Robertson told Heather Duplessis-Allen that contradicts statements from Pakistan's Prime Minister. If this winds up all spiraling apart before it even gets started, that's probably going to be the thing that causes it to unravel. The Reserve Bank governor says it's still unclear what today's Iran ceasefire announcement and resulting dramatic fall in oil prices mean for New Zealand. The central bank's held the official cash rate unchanged at 2.25%. It's working off the assumption inflation will surge to 4.2% this quarter. The governor, Anna Bremen, says inflation could come in much lower. It will depend on how quickly supply chain gets better. So, if we see that oil starts flowing again, gas, fertilizer, etc., comes through the Strait of Hormuz. Prospectus bidders are taking a closer look at the Chateau Tongariro this week, weighing up whether it's worth the cash. Azaria Howell has a story. The Department of Conservation's confirmed 5 site visits with interested parties this week. Potential bidders get a 1-hour guided walkthrough with a dock staffer and CBRE real estate representative. A request for proposals from companies interested in doing up the heritage-listed site is open until 21 April. The Central North Island Hotel's been sitting empty since early 2023. And despite a relatively mild March, last month's Upper North Island storm meant near record monthly rainfall totals. Of the 6 centres, Dunedin was the driest, Christchurch the coolest, Auckland the sunniest, Tauranga the wettest, and Wellington had the least sun. And that's the news. To sport and missed cut aside, Ryan Fox is viewing his most recent outing in a positive light as he enters the biggest 4 days on the annual golf calendar. The world number 51 heads into the Masters, having finished 5 shots below the cut line at the Houston Open. Having missed 2 tournaments after surgery to remove a kidney stone, Fox says he needed to get the competitive juices flowing again. I wanted to just have a hit before the Masters and see how things were. I'd my first tournament round back teared up on Thursday at Augusta, so at least I got a little bit of the rust out. And All Blacks and Hurricanes prop Terrell Lomax's injury issues persist. Lomax, who's played just once since last September's Bledisloe Cup test, has been ruled out for 7 weeks with an ankle issue. And that's sport. I'm Wendy Petrie. Talo for Samoa og Mr. Cowboy Linné. Far for programmer mig mor mig bær i Radio Samoa. Yeehaw! DJ come down and see what Samoa watch him sway about. When Mr. See what time of Samoa. So come on, get ready to see what do you want some more. Who am I see that? I tell Pity my baby Sapolo, no look for new Ikina, Ura, but I do am I tell me who am I see that? I tell Pity my baby Sapolo, no look for new Ikina. Baby, take it down, baby, take it down.
with it, but we still respect. O falofa ma whaatalo whantu le tautua le Radio Samoa se whuruli mai watolu a moi le nei whuivanga le fiafi ia ma le tātou ponkalame whaanga solo. Via le lofa maranga le leo le tua o te ina mailo tu sui fumanuia le ngata whurole mātu o le whaaua waia tātou ponkalame a maise. Ia o ngā ruenga pi o na iei tātou le nei whui masina wa tātou iei aso valu a perila. Lua o luono le ua tātou o via mai le lofa maranga le leo le tua. Teite ina maielo tu sui fu manuia le ngata whulosa mātou wola, whaaua waia tātou tiu te whaia maise, ia o ngaluenga na tofi tātou e le tua tātou te ngā lulue, ia mo tātou ai le niva i teimi o le sui fuanga wa tātou iai. Ia ole vi inga lali na e whaaftai ei le tua i lonanga le leima i pei ati tātou, i le ona ma le manosi, o la esia kako me whaipea whaape kia la marikai awa e whaalonga kua makaunga pelo vai anga vale makau e whaalonga ko pe ke ro li makau ia pe pero makanga vale pe ia ai o ma venga umana le tua le ua ma whai na tātua o lia mai ia le nei aso le fia ma le manuia manatu sa manuia fufuanga o e seta pe ona i tātua le whai unga le vai aso na se ma vai atu nei ia i le telo i kalesia Manato proclame fatino tele foi o kalesia ia matola ua pinga fatino i le vai temile por pieta ni tu sanga ia ta ua tanto ia ole seta pole ista ia tele tala fatino ia ona le maliwo tanto faola malona tu mai le asusa o mangakula e wako kele makako foi le ua liua ia ile o langa sa ola ai whaafowina mea umaili ne vai teimi. Wa manatu ai fwoi wa kelenga e ku ua mea leanga o le ngei lalo langi sa e fifia. Wa avea le whai ungal vai aso na se ma vai atu ne. Se maua ia ka kousi o langa salamo. Ia ai o le tele au tātou. E whaangoa ngoa le whai ungal vai aso. Ile mena tupu le tātou li whaola. Ia ainganga umare koe kumai o Yesu ia koe foi le koriaka pe o ngai ai ia e whaafetai ia i ekalesia maisio nato porkalame whanga solo le foi te mantuina sa i foi ia porkalame sa matou ekalesia na pisi ai foi ia i le whaingole nawa Yesu ia ai le maua sia vanoe ia ngai foi le ono le tele ia o koe nganga ruenga foi e matou te ngā lulue ai o kai mi pisingi
o fengi mea so malolo ai pisi mako iu tringa ngaruenga la ie matu te ngarului o kai mi pisinga o kai mi aso malolo ia lela wa le mau se te mi mata i pita ia la sa ia yanga I viro kilipi sa mata ai mai moa tuai le tele o fa fifianga meise ia por kala me fa le nganga pio no fa tino ina le fanau ia ono o le aso taua tele le nava yaso na se mavea tunei mo tatou le la ua tatou au lia mai le nei aso le fia manuia ia aso valu le nei ua vai a kui foi ia ua makua isiloua ia malalo le kaimi mangkua kakou le ngasui le kaimi le po le aso sa ua uma le vave a le ua koe vili kakou I kua le kasilonga winga le ua faisinga silou le kiki aru taimi mo tatou ia o le taimi le nei ia wa la afarfitu ia le loke vai aku le la afaleongo ia mangkua na iku la le koe vidi la kiki ai ko sia ka ko amio ia au tanto fa saudi atu ia mo le tau malulu o le nei foi te usanga lu o luano nei reporti mo tanto Pasifika valo ia le malo loso timunga fa tase masavili matangi nga afiai le pitonu le ni ofiti la patainga foi na mo le tanto tenu o Samoa ia ile nei foi masina ia fa solo atu le atunu o tonga mai se atunu to ke lau ia ma o fu ia ku u ia pe onga fifi ka ko I la konga ia atunu la lina le reportia mai e ono a faina ini matangi malolosi se temila ta mai tawina foi le talo le tau mo tatou ile nei foi atunu o lo iai foi nei timunga malolosi a mese nei savili pe ona afiai ia ile tatou talo le tau nisio temi tulanga la le na pe ona reportia mai mo tatou ia a mese tu le fa solo inisi pito nu o Australia le a afiai matangi malolosi nisio temi ia fa tasi male so o sami male malolosi o ngalu pi o nei la patainga la na mo tatou ta fa pe saudi so fainga malanga mo le tatou tunu o Samoa ile nei vai o la patainga lo winga ata mai lo me tau le la patainga ta pena ia tatou ina I ho mai te milena au tatou lava ta pena ia wa fa lava fa fo se I pe o nei ai ia ile nei fo I vai aso wa tonu le tatou tau ai mali lienga ele tonu o Iran le ngata fo leo Amerika ina ia malolo marika ko kawa mo lua vai aso tu le la patainga mo Iran ina ia tatala ia lava ia wa ia kilivai no le tatou sua ikon ko yo mo fa longo le news le ngangi mo ko yo fia aso ala ngo fia o fo le wa inga ia va venga sau la le kawor pensing o mele wa ye ka ko le popole ka ko se me ai o popole ka ko le kawor pensing wo pe o kawor kwaka e ka le adu lunga o kawor pensing le mele wa ye ka ko ai mana to fa tato afa pe e umatu le lua va yaso le busi alela wo fa longa tua mali li e umatu nu ne e lua lango mai Israelu ina ia tafia mo le lua va yaso e te tala lava kalo sia na le vaenga le ina ia tafia ma fa uma ko I lo ve singa le awori o le la le lo me la uli la ko mele fe ve sila ko ai o lunga ka o pensing o nga ma fu mo o atu nu nei o le ki liva mai le tatu suau ia male tatu pinsini o le tala le leila le na mo tatu le neve te mia se ku o mo le o I lunga ka o pensing o mele yai a fa pe ke sa le setle I manrewa e ese ka o pensing inga ai adu le si setle I manukau e ese fo le ka o pensing inga ia ai adu fo le si setle o le airport e ese fo le ka o le lo pala me ese ka o pensing a wale fa pe aka la fa ongo ia o malava le sau ia ka ka la fa ongo la ku manukau ka la fa ngale ese uma ka o pensing le lo pesia ka fiola e so le fainga le awa marka ko kiso talo fai le au fai kiso ia ono sai o le ele ia sisi o le ka ko fainga malo wa alanga mai ia ka o file fainga rako ta vale onga wa ka ka le ro pensing ia kiso mele wo ia ka lo si ia o aku kai au po sa so le vai so fa pe marka ko par miele ia o ko uma ia fai ka var kiso o le ale ko ngingi ko raka ia po le row user o le mela le na o le ia le temile nei ia ona wa taunga tale sua mo ka var kiso
Ia ele ia o le ka fa wala wali ia ma eva so le lau fau malu. Ai le ki nga inga kanga kai ko kongi kiso a mesia ia le au faita vale fa kiso. E le ngata ina tutongi le row user. Ai ro kango ka ho mal kiso le mele wai. O sa wala kiso sili aku ilunga le iva lima iva kasi iva vat. Ma vai le mele wai ma kau kia. Ana ango fo la wali ia le ama se se mai a mela o le kako row user le a cancel mo le temile ni. Se ia koe fo inga le kau le ia le pingisingi mo ka ku kemiringi. Ai le ai son. O le alu i lunga le kau afa pete fa fonga mai o le ate. Alau ta vale o kiso. Ke ro ke la ngo o ele ele so ka var kiso. O le so ka vale kiso ye. O ka vale e vari ma uma e kom ka fo. Aulo ta lo fala ye ila to fai kiso. O ngol mena o le ia le ngaka ko kongi le rock. Ahora kau foi o kiso le wasawar kiso ma warlunga ku le kau le pingsing. Ya. Waka foi le waka lo fatu ile au faita vale watu tele tato le ofewa ita vale o le for ranger. Ya manisi ta vale nga foi nka ko we fa ka vale nga ongo ka ngo fio swa al mele oye. E mo ku ka ko we fa ka le for ranger ai hadwe lunga le kau swa umale Ya onai vai ngala le na taro sia i se taimila tamai. Ya ma o levang ka kaunga mai se sola woli i le national fa mama avenga mo tatou le timire ni a mesena au faita var kiso ya ono le taunga tate lo kiso le wa ya le fa ilo mai e lo wa yali ya tolu tala fao i va i ya o le taule le no vai to i tolu tala fitu lima fitu ono isi pamu va saua ilalo anu lunga ya o le vaenga le na tauna tatou matala yai ia ma se fa ma avenga le tatou malo le mele o ye le ngo fa pa mele ngo fa lo ngwe le sime polengi usila o le lava le sa pala yo pensingi mar kiso so ngala vela o le lava wa ki de ngo lunga ka o pensingi mar ka o kiso ia nei vai ngala na pe yo nei ia fo le fa ma avenga mo tatou ile nei fu vai temi pe oni ile tanto por clame ya me se le tau le soifuanga wa ye tanto le temi le nei ya ona i vai ngara na mo le sila fio le tanto tunu wai e alu wa mengi e wanga ke wa ka ko ku le si kemi wa lu ngar ka wo oro ai ka ko sa ia mo le nei vai temi ye si temi la tamai ia ta fal fina ngalo le fainga malo wal mele boy ke lo ka ko pumping ese ma ka wo pingsing io ya le aya se wingo le ngame family ngole area le o le business area la inga lulunga ka wo pili ai pepelo ngame ka se lo fa ngal menga mo ngo ile ma fo ya tulanga na ya woro fa tu fo i ya ila tu faita vale kiso fo ile ono le pangati le wo yeta tu le tau le kiso ya me se fo i ya ole tutongi ngore rakola ta vale pe ona ya ne bangala na bo si fil tato tunu le bangala fia fa pe o ngai fufusi la wako ia o lunga o ai nga yele fa ko fala inga fa ngai na la ta vale ia au matou ie makua o ki ale ako pe o ia le ngale mo ile so ako ele felwa ki ngale fia fa ka mo kwa le vole fe ka o lo fe ka o pensing va ele ya vatalo vatemo le tato tunu malo le se fo bonia malo fo le tawatai ile nei fo ya so via le lo fo manga le o le tua ya tato te mo fo le nei avno tanto te vai ma tanto mafuta ala le ya i musica su Floyal Radio Samoa suli mai vitolo amo ya fatano foto fo mo ole na fa pese malanga mali tanto tunu o Samoa ya malo malanga manuia wa tau mai lo wa amato na marulu matu tau ile nei fo vai temi ya mai fa yang isi vanga ngale ia sosoangia ku mo o fuki se unga ula vale ngale wa saua amato na malulu la tunu nei ina nei te wa ya faina le tau ia ele fa tonu wina ia fufuanga peona e anga mai ai ole tulanga lana peona ye tato le nei vanga la fia le taina le tato pis fa talo fa filo ine tato wo mo pa anga le mafuta mai le ulu ia li lu isa fui mono ayu ma lor soi fu monuia
Talo fatu sina leo mai lunga le tanto YouTube channel ma lol se fu manuia se silia tunga mala talofa ya le ngata fo le Selina Siosi lunga le tanto YouTube channel ma lol se fu manuia talo fatu ma otofa telefata simai ile ne fu vangola fiafi ya ma le tanto por kala me pe oni ai le tautua ale Radio Samoa se fu lima Eva tolu amo Amelia Mikaele malor se fu manuia fa telefata simai ya ile tanto tautua beso le tanto por kala me fanga solo ole ne ia fiafi no te lus fu malono minuto Natalia o le tu fitu Ole Accounting 2000 Limited, e whai lai au la fonga businessi. Ma isi la fonga ili mai ai o le tausanga whale tupe, I tausanga uma. Ole au wala lea e mawhai ai ona toi maua tupe, e te tau ona toi fo I mai a te oi. E fsoswani fo ili Accounting 2000 Limited I a te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo I a te oi, e maua la fonga toi fo I mai. Whawhaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, I le telefoni o lua lua, Fafi tuiva lima tasi fa. O lua fafi tuiva lima tasi fa. Avia maua sosa Omega ka Ia maloi moa Omega ka Sagale tau mofie Omega ka Fili mai loile Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. Pole telefoni o iwa lua vitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka Ua mawhai nei o na whaata wantu top up ale Digicel I lunga o le upenga tawha ilangi ale ClickX Pacific. E mawhai fo i o na lafo aise leni I le MyCash ale Digicel I Samoa. Tonga fiti mawaruatu I le na o le lima ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fo i o na e listalai. Asisiane I le clickx.com e lafo aise top up ale Digicel. Be lafo ai fo i sau tupe I le MyCash ale Digicel Samoa. Tonga fiti mawaruatu. Morisi whamtalanga vla au le Olua tasi lima ono tolu tolu fafa. Olua tasi lima ono tolu tolu fafa. Ta lofa lava. O le siu fofonga le neo Samoa. Le Radio Samoa. Panga solo tanta musika sufi floyo le nei foi fiafi malulu. Ya la sa kuka mana ya ngake mingo yelingi fiafi Kau kari ele malulu tata le wa mata. Polonga le pena unasa soifo maruia. Ja, maar dat de muziek al niet voor je fiafi. I say you so what to buy you say so vai Aulota oto ma tilo iai de wa ese episode ai na e alu atu lea ese ainga o fai se lo tu ai fai essa tasaminga wa emole manaba na ositoya ina le lale ua matela Asa fili-filinga Emoni e alaba ita E te talanoa E te leiloa Mana tole tawalanga no It's a fia o ahu wa e fama wa lunga le poto wa e mawa le ai maso ta au tau wa ave a oi ma filho le fai te au o foi ma faia o na wa mi o na le tau pa pule le au moi ma lo fie ka u poi ai inosia ai lava o ai messa falinga ma so feelinga e moni e alama ita e te talanoa e te leiloa mana tola tawalanga no Anu ole mao wa baba o
lo upito ie to ngā whao ma ato ata oto i po o mai pupula vale i le po atoa o piwo lo tina i lo upa aso poa o lo pia ia ma lo pia i loa a ina sia ai lo uingo Mai mai so paalinga ma so feelinga pe moni e alava kita Pete tala noa pete le loa mana tole tawalanga noa Apa ela pi Você piso possili Você massi che mai piti Você na sapa sui Oni tamato maliti Afai lava uatonu Uatonu ilo tina ngalo Tapa aipo ipo Avane ile malo Eleana ole ta'atua E tele aile ti Apollo Te fai sau pepe Ole pepe ole po So ia la ia malolo ta tele Via mai atachate Se yo pese atu ile ea Se yo pese atu ile ea
Nai whawhiwhianga mea nonu malo malvaenga hia wala fo i tātou whawhiwhianga le nei fo vanga le whiawhi male tautua. Ala Radio Samoa se furulima i vatolu a moi le nei fo i a whiawhi lona aso lulu. Ia wa mana vai fo i whia unga luenga le tātou te du ioe mo i a wa whaisi kuai le kiki o le keimi. Ia eka ke masangi lo fo le tu ui nei tu o le taimiro o iei tātou i a peiare o le mea fua a. Patalo whantu se usua maleko e le ngata whaleo nesa ankiong le mafuta mai Wellingtone. Alo whatu se o whawtaile whatasi mai. Polonga leo pena unasa ma lol se fumanuia fatalo fatufo ya Amelia Mikaele tina ngawang ma lol se fumanuia tina ya Michael Kosi Ausetalia fatalo fatu ya Cecilia Kian Mika ma lol se fumanuia fatele fantasi maile ne ya fiafi ya fatalo fatufo le tanto por kalame ile totelo nai wo mai paanga le mafuta mai le tanto por kalame baise io nai musika la fo le fiafi la to le asolulu e popo ile malulu ya matulanga pe ona yai vai i tau maftanga le tātou te ruu ina ua mai ale telo whea mgaluenga ya sa whia ngai matātou le nei fo ia sololu se folo 5 minute ya ona tāleo le tūlai fia fitu tān fitu ya o le tui whaksalawino tātou tala mai Samoa. Faso soina, o si ne tu si bala
tele wo se a wall fat some money le o se oli Maya esi mai be we si mai say to I told my love for finish to el fole wo se se lo e oti le mna stop so ile ga amai le Malolo, I told my hello if I feel. I saw if you eye, your auto to Aina. Say, follow to my say, yo to Italian. 12 for Lewosi, say, long over LG. Lemonade stop soon, I am my son. Say you will on sixty fatali. I tell you now, my see my tabaf kasi. With the fail, they were telling me langi. 12 for Lewosi, say long over empty. Lemonade is absolutely on my ears. Elena ole penino tia fauma le sapasue au mailianga sala ya pe ona fai me sivang sura ele anga le sapasue manga mangongi le ia le onga anga umanga musiki fama ya malanga fai fa ka mar sapasue vai aya umako kiki aya ko male plate ya maloleva tato tunu le nei fanga la fiavi male tato tua musika su fi Royal Radio Samoa Flima Ivatolu amo Minuto na tano fitu mai ale tanto peselia se ele tanto proclame se fa salawino tanto tala mai Samoa fai mari la te fele surulu ya la ko yo ya ngi vo bongo na surulu ya ngal pakia pakaka yo ya ai fai wa ka ko mo me ai mama hey yo male fiu e fa fati oh nei matale fiu e va ai awele alofa uatau asole
Nai whawhiwhianga mo tātou le nei whai a whiawhia so lulu peo au mai le whiu e whawhati. O le pese mai le puni alawa. Ia, pio ne i tātou le nei a whiawhi ma tātou whawhiwhianga su whiwhiloi. Ia, le ua, i tātou le nei a so lulu ma le tautua. Le radio Samoa sifuli mai vitolo a mo. Ia, ma le tātou pono kalame peo na. Ia, ua tāna fitu si mai al whawhonga le te whasalawino tātou tala mai Samoa. Tala falava o le siufofonga le nei o Samoa, le radio Samoa. O si mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Soi fua manuia e lo tātu o tunu o le nei o safou, tala taulongolongo mai Samoa, o si mai alau whaafofonga. Wa iei nei se whaatonunga wa tui na mai e le whaamsinonga whaaitu malo ua tapu ma whaasai le teitai. O le vaenga e pui puia i a te tau tangata. Le sunga i a tui la e palu pesori aisa i lele malia le ngaoi. O na toe whaia ni ana whaasara launga i a whea ai sona fina ngalo. Le minstawa o nga maanga nuu le fionga ai ono eleke e ke Roma. Whapea le pāle mia. Le sunga la audia le malia toa le ua te apolate wafosi. A o tali aisa na tali atu ina atu i mori anga leo leo. Le ele i mai e o na tapena ma wha mautu. O le solua na toi whonga ina aile nei mata abuta u wha masidonga e pe o na wha auru aile tangi. A le minstawa o nga maanga nuu. I le whaia e tuila e poni tua inga i lunga o feso o ta inga wha tekonolosi. Wa fia aile tūlanga tau le lei o le minstawa. O le isi fo i tangi o wha auru i leo leo e le pāle mia. O ia foi o le teitai o le vaenga wha upufai o le wha atua i le atua Samoa utasi. Wa tua i ai le teitai o le vaenga wha upufai o lo angai le balo. I lona wha asala lau i lunga au wala wha tekonolosi. Oni wha amtalanga se ma le sao. Ua wha leanga i nai le tūlanga tau le leo o le watangi. O taria le wha amasinonga le talo sanga le itua leo leo. E tu watu se whawa i aso e toro po aile mata upu. Se i wha mautu mori anga umai le loia mai fafo, leo le aia fina wina mori anga leo leo. O le tau amatanga o le masina fau o me, o le ato e vala awai mori anga o le teitai o le vaenga e pui pui a ia te tau o tangata, ma o lo te tala o ia i tua e au noa mani tuutuunga, ono o le tūlanga talitonuina e leo leo le usita ia lea e leo ua moria, o le tūlanga a wai tau onumanga uma o lona wha sinonga. Sa a waile sunga atuila e palu pesori aisa i lele madia le ngoi. I le vala aunga o na morianga i le asolua le nei vā yaso. Le ana toia e umai ngā luenga le tua nai o aso malo lo le e seta. O lo moria o ia ia inga o le tūla fono sori ngā tūla fono. E whaasino e whaia o tala tau whaaleanga. O se a ia inga whaale tūla fono na ave e sea. A ena toi whaaofi i lea tūla fono. A o vea tuila epa ma pāle mia. Mo le sina fia o le teimi na vevela ai tua inga le tu lau na wha ingoaina o le pāle mia po o la pi. I lunga le upenga ta wha ilangi le Facebook po le api o folinga. Na toe wha o ngā aia ia inga wha le tu la fono. E wha uru ai ni tangi i leo leo. O le kari kongunga le ku malo le ngei. Na mako o mai a uaso mako wha mangalonga. Ai ale so. O le malele ale kupu. O le malele al kamali, o le saungoanga whale a kua. Ma ngalo eli ku malo ye o whasaleanga ngumelelua. E uia o lai wha o pea, ia ku nguma maola mako whaipule, e leo iai le melinge, a malurua. O umanga whongo le ku malo. Le la kou kasi, wa maile ko wha malifinga ngalo wa mangeli. Pa pele o le mako kala. Ele kua i kua tamako kala. Ai sea e pele mama mae la kako whainga malo i lo kukula i mai. O le anganga le eseta sa wha manatu e Samoa ma le rolangi na laua lunga ai le loto wha mangalo. Wa abatai de nei vā yaso i ngā lue ngā le malo ma le tātu utano. Ina ua tau nuu ai le fia le mata upu na vā ai le whonga vā ai le malo ma le tu malo palota o wha asale le angalua. Na masi i maida ma malu le tu malo ma wheroa i ma le pāle mia ma le kāpeneta i le taia o le asalua. E peo na moni ma wina i au wala fiso o ta inga le malo. Na whape na o na wheofo o futai ma teu wai ni toa. Whape ni vala na mafuai. O na tau fia le wha matu ina antu o le tasi tesi ma le valu miliona le i tu malo.
Matuai ai o na maua whaamanianga tau tupe, o le toe ae o a onga. O le a whaafonga I se vaenga o le saunanga le tai o le malo, ma le finangalo le tu malo, I lea whailo inga. Ka tātou tu malo, o ani futia ua sola māsau alu. Ia wane o tau māsau salo I le filfilinga le tātou whainga malo. O uma foi no tau tino atu, o le aitua le kāpeneta I le vainga ato le tātou poloketi le nei. Aisea, whesiringia lau tau taitai whono le whamsilonga. Upu tō sa sao. Ia o le mātou mai tau, e ese le mai tau o le whamsilonga. Ese foi le mai tau I whaiunga na mai. Ai lafo le tau whātua tuanga I leu filfili atu le tātou malo. Ai tatau atu le tātou kāpeneta ini me whaale tonu ma me uma. E whesosoani atu ina iauani to eise me tasi whaale tonu le tātou filfilinga. O se mātou tau le maulea ma se mātou tualalo. Awane I oti tua se langona. O le amatanga nei ma le rumanai. O le ato e whewai di ai le tō whā ma le whautautanga. Ina ia manuia le tātou tu malo atoa. A malulua tu foi. Tu langa I futia wa sola māsau alu. O a foi ni upu whela whai. Pa ia le tu malo. Pe lava na mātou tala. So tino, so toto, so ano. Ia e tamata mau ni tu e pa ia lava lo tamata I lo talima. Upu foi matala, ia e tala e le vaea e le lea. Langa laeta pua I Samoa. A itu le mase upu ma le tala le tai au, pa ia le tātou tu malo, sanga ia e la iho a yurtai. Kele kausanga sa kulai mai ai ka mao le ngengu. Sa fai makai kai o le kungu. Sa ukula lango whakamali. Ai ale so. Ingo kulai mai le fionga le la uli o le mali e kua. Ai se ale ngengu. Ai se ale ngai kumalo. Ese mangaku malangonga. Ale o mai o le kumalo lo fionga le li palimia. E mangaku ale sa afia ko le afoa. Inga o le ave kukuila. Fa peanga upu la ngauva. Kalosia auange iai se ngalu e faki. Kalosia auange iai se ia feai se fa sangae. Se kau fa ofi akulo mako sa ile moko ngase. Aole sa afi ale kamo se ali kui makafanga. Inga ua ia si la fia wa ko ai lon kua finge ionga ele. Na ia fa pe ai. Angi maya se makangi. Sei mamoli ika ile kayo momo. Sei fai se mea molo koi kumalo. Aisea. Ma faupu. Ma kanga upu. Ngalalafo. Ile kai o le malo. Upu aya ngalalafo le fai ngā malo ma Samoa. Au le aso o mako o mai. Ako ke whako ese aku. Ioe, ufilau. Saula ia, fia mai la ia. O le kai au le akua. Tako maua le loko whawhe mangaloa. E leo le anganga leo le whainga malo. Paua le mea sa mako mangaku ai sa molo kapua. Ai lau. Kai au le ngei o kai au kako sisi le fu o le mangu malo. Peo nga mako whai aku. Whai kako mosi kaulanga o le ngei mea. Kai. Ngai au ngei koe kulai mai mo le rumangai o le kungu. Ai kako maua le loko wha mangalo. Leo whafonga aku le kako whainga malo. Uielo waku ngalu. Wha mamar sau.
o ma ngalo me uma ile lofa ma le ngale le ule kua ta ma ko ko fa pa ia kulea au ngi sa ur ka ele lo ku sa ka ko ku malo e mogi le lofa ka ko fa nga malo war ka ko iku malo ta ma ko fa pa ia kulea a fe mai e famua a fe mai e famua lo sa war ka ko ma ka ngias skai malo malele lo fiongale kamale kungu lau ko pulele ma lau ko falo alo o le mai o le feilo inga na saini ai loa malienga o le porkalame o le atina e manuia o i tu malo po o le poloketi o le miliona ma wha mautu wai le tu ina antu o le tasi tesi ma le valu miliona o le tufutufanga o lea porkalame mo fono wha vai i tu malo palo ta umai lima sfutasi o wha mautu wai fo i ma le maua e tangata o lea i tu malo o le ta se lau lima se furu ta la wha pea tupe o le fsoaswani le malo moa onga le One Government Grant. Na tawalunga le whaidua inga i whaaloalonga le tu malo na whaasopori ai e le ngate le palemia a o minstauna na kapeneta whapea ai le fionga i le fonga whatalai o le palemene. O te tongi e le malo le toe mamori mai i Samoa o tino maliua ngase e to'olua na au bina atu i New Zealand le isi mo tonga fitinga a le tasi na ave atu i Intia. O ia ngase sa awina i fafo mo tonga fitinga i lalo le porkalame masani le malo, lea o lo tonga fitia i ia tenu ngase e le mawhai, o na whaia tonga fitinga i lo tātu o tenu. O le whono tu stala ma le pāle mia le stofi na te nei na whailo ai lea whai unga, ma whailo ai fo i ma le manuia o tonga o le fatu, o se ngase sa whaatino, i le maunta ngase ma tua. O se tonga fitinga na whaonga ai se fo mai o se maunta ngase i fiti, lea wa vea o se tasio no fuanga e ave iei ngase mai Samoa e tonga fiti ai. O Samoa ma lea tunu o lea tu male sala po o Marshall Islands wa ave iei se whautuanga malosi e le komiti o malo o fatasi. Ina ia whaia se ngā luenga e tau fiei nisi o tūlanga. E pei o le wha upu ina leo nisi o ai inga tau tū la fono. O lo o wha wa atu i ai te tau o tangata iei o la tu wa fianga tu mau. O Samoa wa whautua ina lea komiti. E te tau na whaia ni tau ngā le tūlafono whawae. Whapea isi tūlafono ina ia whaamau pu ai awano o tutusa. Iau fiaitanga te iaia a fianga tū mau. Ai mai se lava wha upunga o tūlafono. O lo tau mi ai o lātu wai ia te tau whaatanga ta soifua. O le tūlafono whawae lava ia ua whautua ina. E te tau na sila ni taunga. E ave se ai wha upunga ia tangi ai le tūlanga wha sino lima. Ma le whaasino e se ai o tangata iai a fianga tu mau. O whautua ina fo i Samoa, ia pasia le tū la fono tau whaofi po le pili, mo tangata iai a fianga tu mau, ai mai se foi, i au fia i la tau i au nanga mga luenga e whaasino lea, i suinga o le tau mataimi e tutupu ai, whavelave whaafosei, whaale natura. Wheroa ia tai au mo le whaatawhiti o le ngā luenga, soifu. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Ia, o le nau am whaia na whaafonga le tātou tenu u le te whaasalawino a tātou tala mai Samoa i le nei fui o ngā tutono neva yaso sau nia maha awinantu le tau whautanga vai a tipe o ngā vai o le sui Radio Samoa o longa lue me tautua mai le tātou tenu o wale tu whatasi o tātou tala ia, mo lo si la fio vaenga o lo tupu i le neva yaso se ia pa ia lona aso whareile tātou tau pule i le ola malmalo si mai le tua te ina tu yelo tu soi fumanuia i le tau le valu le aso a tai au o le ama whainu te maua session whapoponga o a tātou tala mai Samoa. Se mali tātou porkalame se vainga le talo le tau le ngata fuerole ngata i whalo le tātou tenu ka lena o whainga whaiva ia pe o nei le tātou porkalame le nei fuevanga o le fiafi male tautua a le Radio Samoa Flima i Vatonu Amo. Tana o tau mo tātou le sova ia le lolo wal tulanga le tau mo tātou le nei foi o ngata tono le vaiaso palasi timunga inisio vaenga ia whapea foi ia au kilani nei le ngata foi leo nei savili man losi na afia inisio le tātou watinu nei mai se lava foi ia pito nuu maua la lalo.
O le malulu mo tātou le sosu mo le fitu tikiri lona malulu mo tātou lona mafunfana lo palasi mai i le lua sifuma le tasi. Wainga fona mo tātou le aso a tau la tau luna ti munga i le tau whanga solo ti la wauli le ngata fo leona i savili o le a fia le tano le tau. Lua sifuma le tolu lona mafunfana sifulu ma le fitu lona malu mo tātou i le aso a tau. Sauni sa whainga malanga mo le tātou tunu o Samoa mai ta watu ia palasi timunga ni so vaenga ia la titi lava sina teime langi le iei matele lava fo i le timunga. Le ngata fo i leo nai la pata inga mo le tātou tunu i savili malo losi pe ona fia le antu Pasifika le whainga neva yaso. Ia matulanga pe ona ele vevela mo tātou luas furuma le iwa tikiri luas furuma le lima lona malu pe ona ele talo le tau mo le tātou tunu o Samoa i le nei fo i a fiafi. Panga solo mai se vainga le ngata i whale ar kalena ar whainga whaiwa au kilani wha mawina le se fulufitu minute te ale varu li tai ansua le ngata i whale mou mali atu le toru minute te ale varu le fiafio le so. O le ngata i whale o ni hanga le wha mawina i le se fuluiva minute te ale tu la fitu le tai ansua le ngata i whale mou mali atu lu se fulu minute te ale fitu le fiafio le so. Apena foi malangata i whalo mātou nei manu kau he te le wha mawina valu minute te ale se fulu mali lua i le vaveawa na leila. Na pe mai le ngata i whale to e sua na li lai lua sumale tolu minute te ale sifuru male lua ile a wauli. Ka lena whainga whaiva whamawina ia a langi leile so whapenata e au whanga solo atu le aso wharaile aso tonai mele sasa i pa ia le aso lua o le vai aso a sau ia matulanga na ia o le ka lena whainga whaiva pe o ni ye tātou ile nei whanga o le a fiafi. Ia o le tala na o le tau malangata i whalo le tātou tenu ka lena whainga whaiva Ripoti malo fisa wa ai tau iau kilani whanga solo i eia fufuanga au tātou wanga atu mo le whaiunga o le nei fo i vai aso. E o whanga manu i ululu o la au awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tāo fitau muli le atunu. O le mavaenga na i pulotu. Whapel tala o le mavaenga lea saveasi uleo malona fine o na whanua. Ina o le alu le teine tau le taua o lea e sifo. O se tasi o sawanga, whapel tala e whaatonu na i tangata e o e toli niu. Ai a fea e o na ule i lunga o lantou au whanga. Ai u i lalo o lantou wau po ulu. O le mapuea la po o le mapusela a le isi tamaloa i lunga o le niu. Na langona mai e le toa le nei o savesi u leo. Ma manatu o lo fai loa e te tau o na langa le to i lalo. O nai o na tangata. E iai o na maua le tasi upu ua longo i pulotu le mapu o le tamaloa. Tampena le taua o na whabele o upo savesi u leo ia na whanua. Sau ina alu e langa le to ilalo o lo ta a inga. Aua e te fefe. O le a tangata loa loa le vao. Ai a pa ia le pa i fualanga. Sua le tuli a wale li o a inga. Le li o a inga e whapea se tasi mau. Sa i whai a ai. O se li tum ta whanga o le tausonga leo na whanua. O le mawaenga le nei nā talafo ia lona winga lilo. Ina ua tau nuu le tala le lei ma whaamala malama e misionare le fuafuanga le atua e lavea ina ai le tangata mai le polonga o le angasala. E ala ilona alo Yesu Keliso. Ae molo tanto wo langa masani whaale aso Samoa. E whai a mo tātou le aso ato i whi au mga luenga. Ai a whaifolo le aso, ua te tau o na sua le tuli a wale li o ai. Ua te tau o na tātou tāpuai ma whaaftaia le atua, a wā o ia o lo tātou wala i malo i le whao le tanga. Manuia lau whasonga Samoa.
Si fonga mata ngo fiena sia mata o fai pese loi mata o apa ula. Ea pe o nei eile tau o lungo le tau tua le tau wha asiava.
tui pea atonio ia wafo i le tu fatasi o le tātou pon kalame o le mau fa sa momoni ia mo le nei fo ia solulu wala wa fo i fa fonga ta po i le tātou tinu alo fantu asiava ia fa fatai mo le tu fatasi o le tātou pon kalame ma ia fa la au se uso fo nge ke wangalo Fatalo fatu ati siamani malo le se fu manuia anti le mafuta mai Salt Lake City Utah i Amerika malo fa tele fata si mai fa mo na manuia oi ya ma show ai ngai Amerika ya i le nei fo ia fia mai sia yo ngaruenga pe ona fia ngai ai ele tatu fa silanga fa business lo tenu mai te le accountant Alua Limited o le vanga le lo lango ina le tanto por kalame ya fia fite tasi mai ya songa fua se pa Ionas Friday Accountant Lua Limited te fa so tai ia pe amana o mia se so swani faila ia ula fonga fa business mai si la fonga ile mai ai o le tausanga fa le tupe tausanga uma wala lea e mawhai ei ona e tue maua tupe te tau ona tue foi mai a te oe. E so swani foi a te oe, alo ese mai ai le tutongi o tupe e le te tau. E mawhai ona so swani i le whaatulanga ina ma le whailaina o au la fonga uma. Whapef so swani foi a te oe e maua la fonga tue foi mai. Whafso tailau kama Prakad Prasanta le accountant Lua Limited i le telefoni le o lua whafitu i walima tasi wha. O lua whafitu i walima tasi wha. Pe amana o mia sef so swani taua te lele lango le afo ia businessi mo tātou. A meise oe na whailau businessi. Kako kalangoala i mea ka ua businessi la iti. E iei pisinisi la iti tele na alo mai le mele o le la fonga. Te tongi ina o le la fonga. Ia ai o le whamanatu sili mo o e sili le puipuia. Upu masani e tātou. Sili le puipuia na ilo le tau tonga fitia. A whape o le esau kama pisingisi ai lo tutongi au la fonga. O le tala tu saa mo oe o lo e soli ina le tu la fono. O le teimila le ne e te tau ona e usita ia le tu la fono. To tele la tau e whapena ona to tongi sala makau kia ke le ia e ono o atu lava i le whale pui pui. Ma tau fia ai le to e whai o lau pisinisi la titi. O waka ko ke alo e semba le melo to tongi ino le la fonga pe a whapea o ngai whaisa o pisinisi la titi. Hafso taila le accountant Lua Limited so swani mo oi. Ia matulanga pe o nei ai ia la fonga tutongi ma la fonga ele kakauanga kako kukongia bukere mala ia po aku la po a ia tu la fonga ele te tau na tutongi e ke vala au i de vaanga le fa mala tu ia oi la fonga ele te tau na e tutongia tulanga lena so swani mo e vala au le o lua fa fitu i valima tasi fa o lua fa fitu i valima tasi fa ia e so sani mo oile vaenga lena ia o mea tau la fonga. Ia, manisi vaenga te fia malamlama iai le wo watu umalava i le vaenga le wha mai whafso tai iei pe amana mia le fiso swani. Whaila ia u la fonga pisinisi, maisi la fonga i le mae ai o le tausanga wha le tupe i tausanga uma. Awana le mawhai ai ona e toe maua tupe e tatau ona toe fo i mai a te oe. E fiso swani fo i a te oe, e te alo ese mai le tutongia o tupe e le tatau. E mawhai ona so swani whaatulangaina ma le whailaina o la fonga uma wha apef so swani fo ia te oe maua la fonga toi fo i mai. Ea whafso taila ia Prakad Prasant i le accountant Lua Limited e le telefoni lina o le olua lua wha fitu i walima tasi wha. Na wangala na taua tele ia le fai o la fonga o la business la vale ko nga pisingisi nga mo welo kupe ai lo tutongia la fonga ia to e tilo mo le lumana i o la business a fa pe wo le vanga fai pisingisi la kiki mai le sis fulu kausanga wo ka kaungele el pisingisi o mafu anga nga lo kele ero pisingisi la nga lo kongia sa la ia ma sefe mai ma oi i le tele o sala o le fautua atu mo oi le fa peo ki fai ku lo pisingi so fautuanga mo oi
langa lo teilo to telo ila to fai pisingisi light e alo ese mai le melo to ngio lafong ai umangi maua le lei oe ia fa salai oe se tupete le matele lava ia pe ono o atu lava i le falpuipui mela le taua i tele lo mata la i vaenga ia le ngaka kokongi lau lafonga ai umane ia le tausanga fa le tupe e mawhai ona e tue mawani si tupe te taun tue fo i mai te oe ile le leile o le tutongina ia o au lafonga lona winga a whae peo whaafonga mai oe na whelau pisingi sila kiki anga ke alo le mele kokongi o lafonga whai ngisi suinga whai se whainga e te iloe te tau ma alanga te tau ona e whaia ina ia solonga le lei ai ma fuilea manuia lau pisinisi ia matao fia ile tele o whaafita audi a tātou iei niva i temi. Ia, ma le tūlanga peo ne tātou proklame musika su fifloi ma le tautua Radio Samoa suli mai vitolu amo. E ai sa isi o le tau ainga e whaapea sona leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale i ma le tale maasani e tau fia ai lātou ma le whai o lātou mea maasani ai. E tatau na lātou e whai suenga o le tale a ngā i le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale ma whai loa i le fō mai coughtest.co.nz e le ai se tatongi. Whala au talawai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. O le Accounting 2000 Limited, e whailai au la fonga businessi. Ma isi la fonga i le mai ai o le tausanga whaale tupe, i tausanga uma. O le au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo i mai a te oi. E fsoswani fo i le Accounting 2000 Limited i a te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo i a te oi, e maua la fonga toe fo i mai. Whawhaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, i le telefoni o lua lua, Fafi tuiva lima tasi tasi fa. O lua lua, fafi tuiva lima tasi tasi fa. Avia maua sosa, Omega ka. Ia na lowi moa, Omega ka. Sabale tau mofie, Omega ka. Fili mai loile, Omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua vitfitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega ka. Umalole keisi le Omega ka. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Radio Samoa. Taslima ivatolu. Amo. Patalo fatu le tata por kalame ya ruta tauti malorto fu maria ruta faftaile fata simaile ne ya fiafi se silia tunga mala lulu ya lilu isa fu mono ayu anti siamani le mafuta mai Amerika ya mai lanto umala va peor mau male tanto por kalame ina ya pa anga ina mun mana mo se speciale AI ka fiolai ele ma fai lava ngo ku wol ko finga ngalo ko fangonga le alwa ia singa ka ko pese mo moli atuai alo faanga le tanto por kalame mo ia ma to mana tuai la so i lo fai kukusi ai sai fai kukusi wa fongi me ar kil fongi ia ka ko e ile la lat mo moli la utus manu felele e pepe se fia ya soma a itane e aluma tautoai o uma faufaunga lupe o levau se ilele maia e te aluma letali momoli la utusi e te moli mauina lo unofo maletangi momoli la utusi e te moli mauina lo unofo maletangi le maua sa umoe talu le mana
fao malo io uma fao faunga watasi lava oe malingi lingi lemu o loi mata malefa ano anoa wala vai alea e fai mata limoau ile fa anoa anoa wala vai alea e fai mata limoau ile fa anoa anoa aela matia osio na ola e peiole asoa ua motu lilo atu aleto e vaia aiona osio ufa atauva ua mafu ai tate vala vala onave o etu inu mama tate vala vala tafia faya oni apau elele atu aile tosa sai la upele uavea ile atu lau lau mai mau fua fuanga safaya uale tau lau oloa ingana tu ialo ufatu tofa o elo tofa o elo au ayala na wa kamalanga lenga mol mga amayesi vaengai ai kaulo mala omi akul ka ko pesele moli atu la tus yo antelo eli yo le kusi banko foi o mengi foi yo fokusi e kelinga malo si pai koe kali mea si pai kusi koe foi ele yo le kusi o ka kaonga ya koe kali mea si pai pe kali mol ka mo Rita tongia tama maro so fo manuia lei taua so fo manuia lei alo fantu mo ya mana inga fa tele fa tasimai ya mana tanto proclame musica le nei foi vanga na fiafi ya bale tau tu al radio Samoa se furu lima ivatolo a moi no tu le male tanto te milus fulu minute ya le wa te ai le tu la efetu vale vale eso es ahora te hay más seis y no mano de la en el fondo por tu atrás una mano si y fumada yo le pongo digo la traigo más profundo
Te mafina wala te tata wala mole ai o whanai ai roto Te tele pia mo o ta pia saolo Tuna mau a sio mi ai tu maula O e ko wali hoi moa a toi o mako whai noi Penino tia whau mo le tanto pespesenga le nā whaatalo whātua na nai mawama anai. Mā lorso I fumanuia le mafuta mailunga le tanto YouTube channel. Ya, mā lorso I fumanuia, whaatalo whātu whaaptaile veva maile nevanga le fiafi le taua Rita tongia tama. Alofa tele mo o tau whaaptele whaatasi maringi a fiafika kōle musika e popole malulu. Se vai ona
lia ina uangi o le toe lau. I say fai lo taua pa una mane tua au. Wa mano le moa whanua, sola i tai le moa wholau. Loku wa asa tu tala noa sa wha a moe moe atu i whonga noa. Ole ei ua leo o usu e wo foa. Me moli nai a poli maula ua emo mai fa anoa noa. Ola uma a tai mane ua a vea fo i se fai koloa. Tangi e uangi ua lola ua pea ua le sami. Ua pa ule fetu le la satu i le mai lua mai o matangi. A o ai fo i le la ua tu i le au le sami ma e lai. O la u pele la uma amora fo la ua tu i le taita fola. Sia uluku e sini le la lelei. E se fo ia na tifinga i ona ponei. Ai u te le fa ae ina oe, ua lairo fa a benei. E le rosa a fai lea mosei. Pafifianga sufi floi mo tantou mai le au fai pese le tantiana. Ya, ma le pese le nao o le funga la au fa tasi foi ma se uso ya wota la ulu ma le lupe le na ualele. Ewe, le hi wapa pola nga uwawa ingo usau ka penga, ko vai me le tisu. Usau wa mala tisu. Ai angi ngai me kukupu o le yere tisu i whaonga. Alo vatu a Rita ngata fo le taua malo le fa tasi mai. Ile nei fo vanga le fiafi e ina ya u fa silanga le wa tanu mai te le la se atu inga ko eva fo le musika ya pio na masadil tanto por clube awane ngalo solo mingo le tusio songa fantasia i male lo mingo le va filifili e mawai fa lupenga o Samoa i sifo tutuila mabrua o nisio tana tu o Samoa o alanga upu le matafa yo ya le matai le faingo le fa le lave e pe yo le fa poiponga maliu o le so singo ainga fe sila fa inga o paolo se i fa anualo fa la ngingo le kalesia maltele o le ngangana fa longa e fitu se fulu tana lo na tau na o le official level radio Samoa i le tolu pan tolu ono Hope Avenue manukau e te mawai mo nisi fa matalanga vala au le lua no lua tansi lima i vatolu lua no lua tansi lima i vatolu pe tanga yane i le shop radio Samoa.co.nz te whaima yesau oka. Afio anga wa ye e safata i le avama le wha anoalo e wha sile silantua i le mafutanga alo batama whanaua le neinu o wa ye e safata e wha pea o le awhaia le tātou whono masani e le aso tona i neis furma le tasi o Aperila lua o luono e le itu le tasi le wauli e whantanu wina lava le mafutanga i le lao alu tu mga maulu nume la whalina plaisi mangele whaamanatu atu mea masani o le tātou mafutanga manatua mai whaamanamole tātou tālo sia le angare leo le tua nate te te iatu lo to soi fua manso mantowola vai vai ia tātou au li atu le aso i le manuia Morisi whamtalanga whaamolmole whaso tai maile te teifono i le telefoni le olua tasi oiva 522 olua tasi oiva 522 whaftai
o le laulaua fono ma le mafutanga vai e au kilani o lo sainia le tātou silanga le nā. Community lunch gathering. Silanga taua mo le pitonua o Tara o le aso sefuluma le lua o Aprila o le awhautunua i le whaamoemoe o le Mother of Divine Mercy. Maua fuai tau mafa a whala au aina lava second hands maisi a mata i le awha sefululua ngai atu le awha le tolu i la wauli au tafa o le tātou state le tu o le cash converters. Ia o le vaenga le nā pei o na whailo mai mo tātou i le nei fuwanga o le a fiafi. Se o kosa i leku pe ini sia tātou whaasilanga le nei a fiafi. Ia, te lona paulana ni a tātou whaasilanga le ua tanu mai a tau le anga leo le tua a mai se fo ia na i mafutanga lo whapena ona whātou nuu ia lātou whonutanga i le whai ungo le neiva yaso ia mai se lava fo i fufuanga pi ona tua mai ia ono le la fo ia va yaso sa fianga i tātou ma le whamana tuina ia o le aso maliu ia pi ona ia le Easter Day le whai ungo le aso na se ima vai atu nei ia manatu la ua tele ina mai atu nisi o fufuanga ia ma ua maua i fo le teimi whapena ia ona tue whanga solo ai ia por klame ia anei nu mana ia fianga pi ona masani ai. Ono minuto na tale o le varu, ma le tautua Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo, e nisi vanga te fia malamlama tili ai, ia tātou whasil silanga o ni ngale to e lua no lua ta silima iwa tolu, lua no lua ta silima iwa tolu, ia le tātou numeral na tātou ofisa mo nisi vanga, ia e te fia malamlama ia tātou whasil silanga whalawe tele, ia a fia wha lawilo fo i sau pis nisi, te wala au mai fo i tātou telefoni le na, lua no lua ta silima iwa tolu, ia maule ili tātou au whengaluenga. O silifa afeleoti nailo leuo ua matango fielela peana lepo ua whawhitilo uneiola e ona le alofa ua o mai le manava taua watu tau pe ai malo fatu le ai di ola ua tau pe ai malo fatu le ai di ola ana ngangana mai maunga maalisi olepo avatu ia laua auna fia malolo matua moni sei longa ole oti ona fea ole lalo langi uai se Fia
le pepe o mea ia e mamate u te fatali sei a fea nei e to fefe Leone, one, ne male sami Ma fingota fe pula fi Homo lima ufama oni Tau tala ile langi Tatanu ali ali Ona mea uma Hete tatanu ali ali Ona mea uma Hete tatanu Ile nei vea nainga Na oruta na muli muli Na taunu ile iunga Le ai Naomi Le ai Naomi Tate to alua pea lava maoi Se ia tau ile oti Leo leo le alanga Lo unu e talo fai le o Naomi a oa uawa Na oa lua tu o te whaatau mai Toe po I mai male matima Wa ave sei nei le tua mea uma Sai o unei lima Le ai Naomi Le ai Naomi Tate to alua pea lava mao Se ia tau I le oti Sauia o e rutala o tama ina toe po I atu Ua lea I se tana tane O tu toi a te anu A whaila e te toe whaatali Se I whanau se I si tama Lea I ruta ua o matua Wa o ti po I lo umanama Lea I Naomi Le ai Naomi Tate to alua pea lava maoi Se ia tau I le oti O songi o repo I a Naomi O wha a vai vai oi Ma ua le wha
te toa lua pe alava mao se ia tau I le oti Eselelele o Naomi ioe Naomi o le tautinonga na han to lua pe mo e se io o ioti ioe po le alava le leo se monero I lau ako ioe po le alava nga o le 00 I lau account to lua mo e se io o ilioki a o kako e no monero no ke al fiu sue wa sola fa minuto tel valu Asoma Ilone mafafauna O saume alofataua Mo eseia o ile iunda O niolo asili O te letu o mea unga Wanalo leo lele Ia unga Wanalo leo lele Ia Tau tau ina pea Ile la lolangi maso semea Tau o se pese O te fia faya pea moe O lau nei mea lofa Te ai maue
say your time more. Elena si fonga matsango fiele na la fai pese fai isi na ia au fai pese tuai ai au le ma na ia le fa longo ma fa fonga le tatu wa tenu ia yo o mai le teimi le nei ua ngalo ia te ule vai teimi na pu e le pese le siti le fai isi ia au le ai o mai le teimi le o lo matsango fia pese pesenga ia anai au fai pese tuai ia pe o nei ai
ia le tātou tunu o Samoa. Toe awolofa toa le tātou proklame Cecilia Tuinga Mala, vaenga vaitoa vaenga tāno fauso, o mai oelingi e fia oi. O lea kama lele o kama ioi. Alofa atu mau tele fatasi mai. Le ulua ia li Luisa fui mono ayu le ngata fui le fatano fati a le taua. Ma lo le soi fu manuia fatele eva mai tina ngā wang. Ia mai lanto umalawa pi ona maua mai le tātua fiafi leu soia ati siamani le mafuta mai Salt Lake City i Amerika. Ia alofantu te le lopo o tāse fia ia o tau le nei te mea o mātou. Ia le ua se furu wha minute te aile tu lai valu. Awele whamomoia awhale tu lai valu on fatasi mai lea o auna lea tua. Pasta Tavita le vuka mo le tātou porkalami o le teimi o le whitwhiringa pia awhale valu i le nei fuwanga o le fiafi. Le nā sfu wha minute le o tele valu.
the new with the Bafa Intense Narcito Retreat. Lele mai se fai oe ma ave fe au Momo di lo fa Beta wa me ai Lo fa atatau Wa ave mai tala Lo la lele Le fili o tanga Jo mai ala pule Ame ai oe ma tau sana Le masina ua asoa Wa sulungi ai Yo mai whanua Oai na manatsu Ole asi Ile maunga le fale O asomua Lau whaaro alo Ele mawhaina ngalo Ile roto Watofu iliu Ai ua tau nei Ifu I ono Tani ngai fialongo E pei ole maunga A matatia Tu whalau nei le la whalau mana Ua whala sia Me ala ole tane I le tausala Ua whaalia So whanonga o te wina Mare fia fia Wa ele tifo I le nonu E uso tamali ma fale uponu La ole fiso, la ole tolo Wala e tasi, le maunga yono Lau whaalo alo Ele mawhaina ngalo Ile roto Watofu iliu Ai ua tau nei Ifu I ono So tamali ma fale uponu La ole fiso, la ole tolo Wala e tasi, le maunga yono Lau whaaro alo Ele mawhaina ngalo Ile roto Watofu iliu Ai ua tau nei Ifu I ono
Sala failo umotu te paile tu asivio upolo me o te loa tuai ole la aulea ole nonu ole la au sua malie te ole suka mai sidie ole utuku wane ia pia itotonu ole fale mai. Say my darling so far away Tile o tiele ngalo Ele ngalo la uami o fa a fiu lo toe O te mana tua la umasani Tele ile fa ama tani tani To far away Dia la upele to atasi Baby, oh, se moa fiti La umulumu mo e masiau Fa ate ata avili siva mai se uosi Baby, oh, se molito si tosi Alu vai vai Baby, oni waira o se telefoni Nai whawhiwhianga sufi floi le nā mō tātou le nei fuwanga la fiafi ia ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo le fwoi ua whatasi mai au auna le atua mo le tātou porkalame o le teimi o filflinga o le tātou porkalame masainui o na awinatu le tau le iwa ia pita iane ua le mwhaiona whatanu ina le tātou porkalame malsunga le li malu le malo no nisi fuwanga o manatuai o le ase la titi mai luma le tātou porkalame ina ia lava foi se teimi e malo loa ian au auna whawhiangainga ia wale ala usu i whiamunga nuenga o le asoa tai au. Ia whawanoa mai ia sina i tūlale nei tātou te whaarongolongo mo whaafonga i foi le upu fōna fōna le atua e awala mai ana au auna ma le tātou porkalame o le teimi o filflinga o si mai al whaafonga. Ella yo fita ole ngaluenga
Wainga ia e matala I whainga ale fili e whale ama So o se mea ua ui mai ai O oi e se ai O te lui ma o wha malosi O no sa I ma le wha maoni O inga na o le ke wisi ano E lo wha moni O I loa nei E le whaingo fi e le anu le li E ai o mea tinga Ma pua punga e whetani ai E o se lui e a I loa Ta atua tua Tani a mea tinga Ma whainga ta o le anuenga Fast charge on the road and pay like you're at Ya lo tu la male tanto te mile wanti o tele titi le afa le valu si mai el fa fonga sa ponga le tanto por clame ya le fo to aito no mai na ona fa fenga ya wala fo le tanto por clame ya pe ona masani ai ya le nei fu vanga la fiafio le taimi o le filfilinga ya usi mai ya la fa fonga e se va ponga le tanto por clame pe ona masani ai
le malau le koronga o le mauai o se saulotonga ia fai nei loa o sau filifilinga e o lai o lou aina o Iesu o ia o le ala le upu moni ma le ona o Iesu o ia o le ala le upu moni ma le ona o ia la mana fesa lai o se fa atua mai e uila ba ina oti o lona alofa e fa amaoni o lana upu o le pelu o le afi e makamai e o lona marosi e fa atoki lalo ai se oi e o lona marosi e fa atoki lalo ai se oi Ja, la sa unia se talo e wale hamata ina tato por kalame nei vai ngole fiafi. Bia o te mai lo le leima lo fa maoni. Wa sa uni fo ia au na fa pena na fa soa la upu lunga o le penga te fai langi. Wala au ia te oi le fa unga mana to mai le langi. Ia fa pena na fa uina ai le ie le watu o le tala le leipo o le fe au. Mai ia te oi le nei vaenga o le afiafi ina ia mwhai o na ia ina se nganga le ie. Wala au ia te oi wha malo sia o tangata i le savalinga wha le nganga wa mātou iai nei. Mātou tali tonu e le oto e umi se taimi le ie. Mātou iai taimi whai ngatā o le nei soe fuanga mātou te iai. E mātou te tapa atu ia te oi o le ali o le ola. E wha pe nā o na manui hai i mātou mana mātou savalinga. Ta māwala au ia te oi wha au mai le nei vaenga o le afiafi le ie. So o se loto, so o se tangata le ie. Fa pe nana fa alongo li u leo ta mai le nei vaenga o le afiafi ta ma ia awane i fo i fua le ie ia fa pe na ona ngoto i fo lau upu le ie se ai o fina ngalo ia fa pe na ona ai ai na ai o la tu loto le nei vaenga o le afiafi a mate o le nei fa soa fa hi o lau afio fo ia ti o le viinga ona o Yesu amene amene ya fa talo fa tu le nei vaenga o le afiafi i le soafa manu malolo tatu o lii o Yesu Keriso. I si o tatu wa tunuu Samoa, so se vaenga o le kelope, lo fa pena o na fa afonga mai ai, ia fa talo fa atu tatu poro kalamele nei, ia te oile nei vaenga o le afiafi, fa talo fa atu i tamama tina la udu silasina si o tatu wa tunuu, fa pena o faiva o le po, le fala maulan muli la, ia fa pena foi i le tapu ina o faiva matiute o si o tatu wa tunuu o le ngata i lea o le malosi fo e le atunuu ia i tama mateine ia fa pena i la tau o lo fa pena o na watu i wharefainga luenga ia wa lava su enga o le manuia fo i nei fo i atunuu tatu te iai fa talo fatu i ati utou i le nei vaenga o le afiafi i la tau o lo i maota ngase o whare pui po fea lava se mea o lo o maua mai iai le tatu por kalame ia fa talo fatu tatu por kalame i ati oe i le nei vaenga o le afiafi i le tua fo i lalo le tapo inga a sunga i au na le atua mawhale tua ia malo lava le tau atai i le ngā ruenga a le atua whaafitai te talo o le tātou ngā ruenga whaifa atasi ia o le tau aveina po le asuina o le puvai o le soefua ina ia mawhai o na whaa o laina ma toe wha manatu i o tātou tangata ia o lo o iai le Iesu soefua o lo whaapena o na tātou au na iai ia vi ia le tua i le nei vaenga o le afiafi ai o le a tātou o loa i tātou por kalame tu nātu le sunga i le whaifi au ia tā vita le vuka ia o le amataino le tātou por kalame i le nei fo i vaenga o le afiafi ia vi ia le le fo i vaenga o le afiafi whaafitai fo i lau songa i le whaifi au mo le talo ia vi ia le tua ma le tātou whaatalofa fo i whaatasi ma si o tātou atunu o nei po ia vi ia le tua praise the Lord le tātou olo le tātou tusi whaitau le nei fo i afiafi ia e mau ai fo i se wha malo si au ia mo i tātou
Ia, male atu no ule nei fo. E fiafio la mo sta tu si fai tau le Ioane o lona mata upe lua, Ioane Evangelia. A o lona mata upe lua. Fai upu mo si e whangata mali fai upu se fulu. O le autu o le nei pala karafa e whapea wali liwa Yesu le sua vai e fai mawaina. Amene. Wali liwa Yesu le sua vai e fai mawaina. Praise the Lord. Mua e o le sifulu. La tau fatasi mai pasta. Ia wo o le aso tolu ona fai ai leo le tau sama anga i kana i kalilaia. Sa iai fo ile tina o Yesu. Na wala au ina fo i Yesu ma ona soo ile tau saminga. Wa uma fo ile le waina ona fai atu leo le tina o Yesu ia te ia. Wa le aisa la to waina. Wa fitalai mai Yesu ia te ia funai. Se a launa ia te au. Ele i o i lo i tuaso o faiane lona tina i au auna o se mea lava e fai mai ai o ia te o tou ia o tou faia sa iai fo i maa te tele e ono ia e ta i lua se fulu po ta i tolu se fulu ka lone pei o le tū o whaamamaina o iutaia o feta lai atu Yesu ia te ila tau i nā whaatutumuia i vai i sua vai ona lātou whaatutumuina lea wa o lava i lau o fetala i atu ia te lātou i nā asua ne ia i nā ave i le pule i le tausamaanga ona lātou avatua i lea ua tofo fo i le pule i le tausamaanga i le vai ua liwaina ua na le iloa le mea na maua mai ai au na asu le vai ua lātou iloa ona wala au atu lea o le pule o le tausamaanga i le whaatoa whaia o whai atu ia te ia e mua ona au mai e tangata uma o le waina le lei pe a tele fo i le inu i ai o tangata ona au mai ai lea e le waina leanga ua tu oe le waina le lei wo o mai i le nei tuaso wo o mai lava ni kuaso praise the Lord praise the Lord. Ia whaamuria mai le atua le ne fia ala le whaitawina o la nā fionga pa ia ma ia tu mau pēa i le atua lona vi inga nei mase iyo o i le whaavavau lava ia vi ia Yesu o le wheu pēiva i fia whaamawhaina li pasta wa tofo fo i le pule o le tausama anga i le vai wa li waina awana le iloa awana le iloa le mea na maua mai ai a uana le iloa le mea na maua mai ai a ua tofo le pule i le tausama anga i le vai mai le tala atu spa ia wali waina amene awana le iloa i le pule le tausama anga le mea na maua mai ai au na asu le vai na la tu iloa amene. Praise God. Fai mai le tala atu spa ia i le fai pule iwan ta fai tauina. Na au na lava na la tau iloa. Ai le iloa le pule le tau sama. E le iloa le pule le tau samanga. Yes. O lona winga i fōringa mai o kanga ka umale ngai kongol mele. Yeah. E le ai ma se si. Na la tau iloa. Ngā urunga malama penga sila fia le mea ngā maua mai ai le waina. Le waina. Ai vai mai le tala altu spa ia ngā au ngā. Ngā au ngā sa la kuiloa. A whaatula se manatu neipo. Pe kau whaari se manatu neipo e kau whai e unga i e kam kakum ka umal whaasoa male atunu. Ole au nā suwai. Ia wa ole wingo le whaamatalanga. Awa anga whaapea e vai le, anga vai le au ngale le sunga le vai. Ia i longa kupu se. Amene. A ole maanga ia fo i ole sao fo i ole make Yesu male avenga o kangaka ia. Ave a kangaka au nga o la koule wala wingo le au nga suvai. Awa anga whaapea ave sesi e avakungis kangaka ngale a aia. Ia o longo winga i fiu wala wako e whaakumule vai. Ele se mea ele me fai se mea ngale ai ale me lai fai. Amen.
A le tāua fo i o le nei fiafi ma le tātou mataupu. Langa o le wala ngase manatu le nei fiafi. Ongo le tala le akuspa ia. Ua kofo le pula le kausama. Anga i marikala akuspa ia. Kofo i le vai. Fa maila le kala le pula le kausama. Wari wanga. Amen. O la lai sa o le kala le afo ia le. O lai sa o le kala le pula le kausama. Alfa le vele. E ngake le ilo le meanga. Nga mawa mai ai. Amen. E sa o le kala le kuspa ia lenga fai Yesu ia ni ko tempo. E au lava ona e toi whanau. Lenga ke whaalongo i le angi o le matangi. O se upu i lau sira fia o le mea sa wai, ma le mea koe fo ia. E ke le ilo, peida le mea lea. Ngā le ingunga lea. Ngā le ingunga le vai lea ma le wainga. Paula le mea le ilo le lea. O le mea nga kupu. Ai ngake le iloa po le ale. Penga whaafewhenga. Penga whaafewhenga whaakingo le mea lea. Le ua mafu ai le ngai va venga fa pe ai o le mali e o le tala o ma fo fo mo va vai kala o me fo ia ma senga ku pu so fo le ka ko ke a fa pe se vai po ponga po se lusu kasi poni fa fia ngate tele vai fa pe e alo lua ke ia ale o me ai ai pe o le kele o me mo o male wenga wa fi o ka ko nga wa ku ai le e fa ya o mai ai ai pe le nga ai po me le mga o fole lai mga alfa susu o ko nga me o la fa fela nga le va nga uma o le vena le maua a pe o me ai kupu le i me masangi ka ko e alo lua uma le la ai le a fo le la ai le tala le tato te feita o le nefia ke lo la wa vai le kala manga ia mana tua o Yesu nga vala uria mangoso o maria fo o kaka vala uria le ale me la ngo foi fola kuma ai fa mai de manga ia o le afo i le tala o le manga ia o le ia se tangata e fa maite amen o le manga ia fo i o le kangaka i malama le me kupu i kongo le fale e nga ke iloa langa me fai o le kaka fo i le so se me fo i alwe e va ai fo i le pi e le ngofu le nunga mafufau e kirukira ku le me kusape le ainga al kaka fo i le laile anga fo e fiaf so soangi le la yele me lea ka ke kirukiro la ngi kala mangu o le kala kuspai o maria nga vala uria o Yesu ma so ma nga vala uria fo i malako ai o le kemi o mele wing awo ke Yesu le musu ko mari me wala isala tawina ale manga ia so amen praise the Lord amen ono le ia fia le fa mafao le o le au na suvai amen amen e fo le fa longo le ai ku ai nga fo ngi le inga au ku fa pe fa au ku ile tala le o le tala wa ma san Yesu tatu atu no e fa longo amen le tala ile waina le ma na ia la le saunoanga le sunga le fai au sa fai o Maria sa vala aulia o na so o foi o Yesu ma na so o sa vala aulia ai paule mea ele pi mafa pi aviela wa ai nef ya Filipas o le alu waku o le kanga vala audia alaku fa ma ike se mea le amen aku mai le kaku vai ke mili pas pe akaku waku ka ku ngi vala audia i mea fa Samoa ia o masangi ka kele vala audia ke minga ngal waku ngofo ilalo vai vai pe mai ia sa ngi ka le ainga pe le amen wa mea nga tatu Samoa e va ai pe le a le i waru fale va peso ma nga ia le aso pe nga le me ai amen pe ia o mea ai ave e fa ma fale va ai tangata ia ala sama onga ala sama ai ole tala le waru watu le tangata na vala aulia o se o onga taua o se o onga le leifo i mo tatou Samoa au e fa fonga le ia fia i se makanga ka vala aulia ala ku faise me le lei ko kongo le mea sa vala aulia ele ainga ele ainga ele kau ai alu waku o ia vala aulia o le pau le mea sa ka kaunga waku malia fainga le city pretty ngofo fa kalila ngai pu me ai ese se manga io se la ngonga masalo le alofa sa isi alofa i longa loko le vai aku amen ale menga kupu
ngā laku mālia o le amio a le mo tina. O le tina e wha ma ike i mea le lei. Amene. Amu ia se a inga e iai se ki ngā ke wha ma ike ngi mea le lei tu tonu se a inga. Le ngaka i kongo le a inga o kongo le loku o le wha pokopokonga so se mea lava. A iai se tina wha pena oka. Ngā ke le tango e wha ilonga po le whale o ina alua. Amen. O le a le whale alua inga ke le mai kau mea le anga. Ngā ke le mai kau se me le anga. Ka o mea le leinga ki tango e whai. Longo fifa i ana le tina e sau e loa whai whare leilo na inga. E waku fo ina i mea alu iei. E alaku e makua e le lei. Ai lelo ko ngā ki ngā fu lele e le kai kukar whale e alu kukar whare sa. Aka se le maa ngai ora ngā ko ngā. A le tina la leo Yesu o le tangata na wala aulia. Aru aku wha ma ike se mea le lei. Wha mai le tala a mawia ya Yesu. Wa le aisa la ko wainga. O le ala le mele nga fai e mawia i whai mai. Wa fai aku a i au aunga. Mai so se fai aku mawia i au aunga. So o se mea e whai mai ia Yesu ia ki o kou. Ka ngofi e whai. O le au kula nge ia whia whapea. O le au aunga asu vai. Amen. Amu ia se au aunga o ngofo le whia whiringi. Se ka ngaka whainga ruenga, se ka ngaka oro au aunga i ko kongo se a inga po le a lava se me whai. Ai wha maongi. Ai wha maongi runga wala. Amen. Praise God. Maa e tere le mele wa o le wa pa i lau saunga. Amen. O ngofu mafo formelo le sunga le vai le whaingofi. Amen. O le asu o le ipu vai le tangata o le tautua. O le kaukua. O le tautua. O lo kango e asu se ipu vai le whaingofi. Se ilonga e mawalalo lo ka loko. Maka kango e kuka ika ila loo maka whaia ma le loko. Aro ka ngaka loko mawalalo e whaia le. E ma whaia mea lea. O le asu o le ipu vai. Ia le kako wawai a koe pe. Wa ngufu mo mafo fau. So a whaia o lo ulea wala winga. O whake keinga. Le la kanko ea. A whapea o lo wale wala winga o le asu vai. Amen. O la whai whamarikala kuspa ia po o se ipu vai e ke asu. I le ngore so ele vale le manuia. Ele vale tu lima le whaamanuia ngā. Mela kako koe wā ioi. O le sile maenga ele fia whai alesi. Aia kako ki piwai la mea ngi o ka alonga. E la vea rol ka ngaka ai vai mo e ko le wota poi. Ia vai. Ai ofo ia e mau ofo ia le whai longa le wota poi. Aisha, ngare e ua unga. So lo ngue fori mai so se mea kako ke whaia. Pe asu vai, po le arko i ngā wala winga pe salu fale sa, pe ngā le keu ngofoa, se makua furi e keu le lei whai whale lei po sao le lei ngofoa. Salu ia mamā le fale sa. E wale salu koe piki le nunga lapisi, e wale salu i lalo le ka peka. Mea ngā kako i ngofoa, pe foi le ole afo, nge fiafi male au kua ka por kalame, asu vai. Wale mea mongia, a ka wawa inge o leka ke kalakala ngō kwasi i wha solo i ka mai, le kai minga kupu i le wawenga. Wale mea mongia, o ile sa kapa ia Yesu. O ile sa ki Amerikala kuspa ia, e ngā lua wha kasi mea uma mole. Mole le leo ka ngaka ia lofa aku ia ke ia. Pea kako mawhau, pea kilo wale kai minga, lewa wha ma ike maria le. Ki nganga whai mai, o le si mea manga ia le, ile tala lea, so le ele ai ali e ngalue ai Yesu le kaimi. Amen. Wala wala kala Maria. O ya ma Yesu, se ala unga ya kia. Ele iyo ilo kaimi. Ele iyo ilo kuwaso. Longo winga. O lai mau ki ngoi Maria e whaia. Ele avea foi le ma wana ngofo ele fa ma ike Maria. Amen. Amen. Kusa fe ma Yesu ele iyo ilo kaimi. Ele iyo ilo. Ai fariu ya. Ya Maria fa kongule. Fa kongule wonga. Amen. Ale mangia esere mangia le mereka kalkal ngoi. Ole lua ko langa la ko vala udia. Awa le me mongia a kupu se me va benga ve ole faingo kala. Me ole fiere le ia. Amen. Ole fiere le ia la o ke ia wa. La o ke ia wa fo wa. E fia million ia. Ko nga fa makala nga fa pea. Langa o me ai kupu. O me kupu. Le mangia ole me ole tina. E nga ke loa le me fai ku kongo le fale. Amen. So se mea fo ia lu ele mang fu ale fe la tala. Si fe la tala ma. E la sanga fe ma ku sauninga. O ula sa ta ile lot. Ai ke wo ke fa longo ka le usunga mai ngo pese vo ile le maka mal pia ngo lo afi. E alu moku vo ile. Ala ke mo inga la fa le vinga la usu pese ma ngai vo ka fa longo le anga le mai o le anga pa ile afi.
ai au fa long kwa e halo wa ngofo piango e halo wa ale ngofo piango o le le wa a ke wo pula ifo pula ma fo a bo la ku ya la tu ma ko ngalan kilo mai dalo e kilo mai dalo e fa mai pe la ka fa pe ko le ulu pe la se me o le kingo la apse o kinga le ulu la ku mai lo lunga ia fa lo nga lunga so le fo mai le winga lo fa mata ngwe la ngai ke me fa pe ngai ki apolo le ri o la lang e sau so se taimia so se me lo mai le ku e lo mai ki apolo wa le me uma o la wa vai mer ki apolo i le me mawai no ngavi inga ka ma fai mai ale i le lalo langi o le ka o le mangi le o le ia yo siki ngai fa mai ke ma siki nga ke do la me fai ko ngole fale me vo dal me le ka kal ngoi le fia fingi i kai minga uma le wenga ai fa mai fa mer kala maria wa le sala ko Ole se waina. Ole se la ko. Amen. Pastor. Praise God. Matango fi. Amen. Le mele wo o yelta tal no nga ni fa nga le fiaf ya. Ile ta wa yo le tu langa le o le au una. Wa le tu ma le anga le fa yu taia ma. Ai fa tau tono tu spa ia e. O lo yai lava ia tu langa le ale ta o le au una wa ta o le me ta o le polonga. So se function apo se me event foi lele e fai e tangata Israel e ta tauana involved tangata fa pe ta te va ai e foi tonu me foi fai e su ta tu watunu e ese tangata sa fa fai o tangata vala aulia e ese tangata e au na ola to we serve na mai me ai fa tonu ai me o mai fai tonu le fali e o le tangata la lea e au na o le tangata le na o lea e focus anga i el tātou tala noanga i le afiafene nei o le tā ua o le au nanga tātou wa tuli matai mea ia nā tō si o tātou atu nuu e whai a le lei le au nanga le seking o le whainga o le ovaanga lea e whaasoloa le whainga o mea i tutonu o le se whaipoiponga po le alava le mea whai e a le leile la tū tā pena penanga e solo le lei mea uma e whai e solo le lei mea e whai i tutonu o ngi penko ma mea whapena e whai ai a le anga le whainga o la tū au nanga o te tau ia te oe le afiafine nei e pole ale mangi o ka penganga e le kai solo le lei aisia le anga au nanga o le fata ua la ne ia fiafi o le au nanga po o le asu vai o le asu vai le tala noa ia le tato au tu le nei vai ngole fiafi le au vai ngale le nga fa kongo Maria fa metala a Yesu a Maria ya Yesu wale isa la ko winga afa mai le ka o sau lo ia Maria lu fai le ia wonga so se mea fa mai Yesu fai o lo au o le leila o le fa longo le ona o le au na fa longo le lei o le au na usitai o le tangata na ale ai se au na usikai le ai se au na fa longo ele ai se me kupu se me ai na le pau fo i o tangata sa maka i va venga na fai Yesu Amen. Ele iwa ai ele pula le tau samaanga. Ele iwa ai ele kama fai poipo. Ele iwa ai ele kenge fai poipo. Anga va ai ele au. Po le ale mea e fai mai tala le. Ale po le a fa pe o ele au. E te va ai i mea siri. Pe a e fa maongi la unga ruenga. Amen. A e fa maongi le meo kofi ai oi. E siri lau va ai mai loa mea siri. Nga i lo tangata e ona leso. Le hala le mea lenga ko va ai i ma tātou tilo i le talan tātou fai tau ina. Mai nga whaaku kumu le va kala Yesu whaaku kumu. Nga whaaku kumu i vai. Le hala mea kupu o ka ngaka i nga va ai i le sua vai lea ua liu le waina. Ona olea o le leo le au nanga. Hallelujah. Praise God. O te fia tau ia te oe. Sa moa le atu nu upele. Le oe le nae te tinga aina i ke me ke ko mumu ai. E fai alo au nganga i ko kongo lo a inga po kongo le loku po la unga luenga po fela. E fai a e ko mumu. Aisea, wale va kua se fa fikai ki oe. Wale fa longo ko kala ngoa ngisi la au nganga. E ko mumu lo la umenga e fai.
Ai o te fia tau ia te oe le fia fine fa maongi. Fa maongi lau au nanga. A maka ele loa ele fai fe au ele loa lo kama ele loa lo kinga. Ai la sila le atua e lau au nanga. E i mea ke kele ele loa e tangata e patino i ele aso. Ai fai loa ele atua i ana au auna. Le au auna fa maoni. E fai loa i ele atua mea te tele. Praise the Lord, praise the Lord. Ma ele foi le mele tau tala tu sele sai onu suma lima. Ma yo lo fa pe ona fitala i mai yo Jehova. E wi lava ole suavine na mawele fui vine. Amen. Mai na na tau fa pe ani awul fa mama winga. Yes. Fa longa kala wonga. Mala malamba i me kupu. E fa kua. Mai awul fa mama winga. Aisia mai langa la ile. Le manguia. Ole fa manu yanga. Longa winga so se mea ka ko ke mo. Ole ke lo kilo melea. Ole suavine nga mawele fui vinge. Longa winga nga ale fui vinge. Ai nga mawele suavine. Ale ma ngai ola ngona fa au ona. Awal fa ma winga. Ka ko ma ia kulo sinka mai mela kikia. Punga mai lole sia wong aisia langa de au onga. Langa le mangai von melo le onga fa ma onga male au onga matau. E ke ka ai tau tala foi e ke ka kala fa au onga. Amen. Ai au onga foi e ke nga lue fa au onga. E ke le fa longo kinga. Avai le mangai fa mai awal fa ma winga. Aisia langa olai ele manuia. Ko fa mai dia, fa mai ole manguia foi dia. Ole manguia foi mo au na o ke le fa ma winga. Amen. Ole manguia mo au nga. Vai ka ko le ona ele ku o ka au nga. Fa mai nga ke le fa ma winga. Ia le manguia le le manguia le sa manga ku fa. Le manga ku fa ka wa ai ka ka. Ile suwa winga nga mau. Amen. I de fui vine. Ai fa me le mangai mai a wole fa ma winga. Amen. Ngo ka ko pe ia idonga. Yo dale me la. Dale me la maua. Dale me la valinga. Na se sua vinge fui vinge. Ma vai pe le kala voi le ka kala ina tani. Ke me fa ko Filipo ia foi fa ia Filipo nga tani. So ka nga seleka. Ka pe ke le ma. Amen. Ai fa mai le kala seleka. O ia anata ni fa maka es kupu mai se mele leide nga me ka ke oi ai ka kala ia pekenema e ka kala le ai farawa wale ma fa nga ka ngi wa o le upu ka kala mo tangata mona tu fa tawa le mangai nga kala ai sa va dia kala kirkino mai Yesu ai ma kala Yesu i ka ngi po ai Amen. Mai oi o nata ni o le isala mongia le so pelo ai vai de makau kia le sa ngwa ke va ia me ke ole upu dia ole upu le nga fa ia Yesu ia na tani ai fa mai nga ngi bo nongi o la vole o le ku o le kupu amen bo ka ko ai fa mai kala ai fo ia ai fo ia Yesu ia nga ngi a wo ki fa o ka ko mai ngo fa ngo lo ile le maki e ke va ia me ke you can see more glory e ke va ia me ke le pe au a vera le kaua le mangai o le afo ole mta upu nefia e tala no le tangata au amen o le tangata au e lo ka kala fa au o le kanga ka au le ka fa singo e lo le au nga me fai e lo le au vai ka au le au nga vai ka au le au nga fa mai ele ai ma se singa i lo me ku ma pa wale o kanga kale e lo me e ku ku ko ngol menga nga le tangata au amen praise God. Ya, vi ele tu Amen. Ole e tau tala ma le whaaloalo ma le whaitete fo nei vanga le fia. Ona ole nei fo isa so e fuanga tātou te iai. Ia, tātou te ola whaau na lava le te lo taimi. Po le ha lava le tūlanga tā e te iai. Po le ale maua lunga. Pe matai po le po pe sao le ainga. O nei te au na mai ai nā i le suafa matai na e te o ngai ke nga lue hei tu tono o lo ainga o le tau aveina o lo ainga ia o nai te au na mai e na i le suafa matai na e te tau aveina o sio ainga le gata le na o tu tonu o whainga nu nai te au na i e le ngata fo i lali matai ia au le tau le afu o lo au na fo i lana nga luenga whaatau le so se mea lama tātou te whaia ia pe ona whaia tu le nei vaenga le fia tau tala lama mal whaalolo ona o tātou oma
tātou te auna uma. Amen. Le ngata tātou auna I tu tonu o tātou a inga o tātou nu. Ai lea tātou te auna uma lava I le atua. Fai maila I o le awhionga pa ia le atua I le aso. Mai auna le ia ma le wha maoni. Na e wha maoni I mea iti. E te pule I mea e tele. O to finga na mo me tangata e auna na te mawaina le wha opoponga pe na te pulea ni mea tele pe iei fo ilonga. Lona si tanga o lana savalinga le auna iei le ngata I tu tonu la inga. Ia au tu tonu fo I o whale whainga ruenga. Tonu o whale whainga ruenga o ngai ki au nga inga. Ngai ke ngā lue inga. E le whaapea se ilonga I ke alu le loku ianga whikoa e alu la ia le ki au nga I le whainga o le whaamanga kunga po a lava mea o tō whiai o I tu tono lotu. O tō whinga uma o ngā luenga uma o le au nanga le nā. E le ngata ona e whaia ina ia manuia eile I loa inga. Ia e manuia fo I le pisi nisi le nā. E te ngalue ai. A o le vi inga o le atua. E ari ali I mea tātou te whaia. Ona o le au nanga o lo tātou au nanga. Au na la whaatangata ke wisi anu. Au na whaatangata vavai ese ina. Langa e lua I tu a inga au na. O le au na le tangata wa na o na au na. Ia male au na le tangata wa wha ke wisi anu ina lo no langa. E la le si ke wisi anu pe e au na fo lele wha apa ole. E o laua ta ua o io tangata ke visiano. A tala noa I mea te tele ma mea matautia. Au ngai le ilo au nga. Ai le leia koe le au nga le tangata ele o ta ua ele o alu se loku ma. Pe o tu langa lena. E ta tau o na tangia ele tua ina au nanga. E au na ele tangata ke visiano. Au na e tu tono le tala le anta tu fai tau ina. Amen. Ole fai poiponga lea sa iai Maria ia Yesu mona so. E leo se fai poiponga whaaleanganga. Ole fai poiponga whaaleanga nu. Ai sa iai au na ia na au na whaaleanga nu tu tonu I. Amene. Ole tu langa la tātou te vava ai iai. Ole usi tai male whaamaoni. Na mafua ai. Ona I loe au na ia. O le tangata le whaatonua I lātou. O le tangata o loo iai le ola. O I foi, nei loa I au na ia. O Yesu le valo ia au iu kaia lea. O lea la ko ke whaafsanga. Aisea, langa ua lātou vava ai I mea te tele. O le sua vai sa whaatu muli ai ma ai e ono. Ai na va ai tangata ia. Ua tupu le vāvenga. Ua liu waina le mea lea. O I sa lātou manatu ai. O ai le tangata lea. Sa ia whaia le mea lea. Amu ia au na. Sa lātou au na ma le whamaoni. Wa lātou wa ai le ali o le ola. O ia na whaia na li ua le vai. E whai mawaina. Na muli loa le tangata e ona le aso. Le spika o le aso lea. Ai peita iane. O loo I loa le tangata au na whamaoni. Le mea na tupui. Fai mai le tala le tātou whai tau whai mai. E ke ue kangaka wainga le anga fu lele a uma le aso a uma le wainga le lei. O nga wheko a whaalaku leo se wainga fu lele filongia pe lele lei. O tātou maasani e fo ele nei vai tau tātou te iai. I le whainga o mea. E a maka e ngā pālo se whai poiponga po se whainga ai. Vai le sau o solo plate maa ngai a mo me o ipu ula. O ipu sāmangi o ipu kalo me whapena. Alua au le lava whaasoa vai aku a sau anga o kalo ai le se me le lei alua. O lau whaamuri mai mea fo I e whaapea a le lava I o mea. Ai vai aku whai unga o sau anga o ipu kalo. Sau anga o ipu whai a walengi me ngai ai. Ao le aso lea tātou te vai ai. Whai mai se mulinga fo I le mea ngā mua. Ngai lo le mea ngā muri aku. Aisea. O le o langa au ngā lenga whai. Wai loa e au na. Le matau tia o Yesu. O tangata fo I la ia. Na lātou mori maule I le venga tele. Na whaia Yesu I le aso le. Le matau tia o le mea sa whaia. E Yesu ai mori mauina e au na sa lātou iai le aso le. Praise the Lord. Kai minga wa kupu le venga. Whai po se fulu. Wa whai atu ia te ia e mua ona au mai e tangata uma o le waina le lei pe a tere foi le inu ia I o tangata. Ona au mai ai o whamai ona au mai ai le o le waina le anga.
pe a kele nga ingu kele kanga kaile ile wainga o kala ye fai wa foi wa maka nga wa maka nga la ngonga kanga kale le da foi le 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 wainga mai a wa tu e oe le waina le wa o mai ile nei la vai tu aso le kala ngole va venga lenga kupu le wa kala ngole ile wainga le fo ile makaukia o mea nga fai e le le va venga le o kala ngova mai se ia o le wainga le ai o mai lava le aso nga kupu le va venga se ia o mai lava le aso ngai ile ta o le wainga le anga ingu le ana inu le afa le pula le tau samanga e ingu aku o vai ai kusai asu aku le afa le ipu o lai vai ai ingu wa pa ye le lo feiva ma ngo ko le fo mai bo waina ai la manga yer kali wa wainga alfa la venga ke le lo le menga na ke le lo le menga ma wa ni ngat wenga umai fai o ngat wenga umana le fa atonu la ve yesu ai ngai yoi au na ile ia amen ai ngai yoi au na wana ole upo yesu a or ngat wenga au na ye fai be fa ta wa ina le asu vai le asu vai le au na le ta tu tala noa ia kongo e fai ngo fie pe fa ka va ai lo va ai le mele le ka o le wura poi ia fa va ai foi penta o sunga fai fi au le wura poi to no malai la nga yanga luenga or ka mo e solo male pakikere ko muy vai o i fie ingu ko ia la vea mai kongu ta longa ia pe e folinga mai e fa tala sua foi pa tala ula ia ai te le wa mole tanga tu tonul malai o la ye vai pe te ani ora ngalu wenga le fa au na le ta tu tala noi e ma fai ona tu watu fo ia o e ma lau au nanga lo e au ngal te mini o ke va ai fa ka va ai le me ngai ke faia o le me ngai ke faia e mangui ai le skangaka langa ka ko kele ofisa umma ka ko kele la unga umma ka ko kele fa sala la umma o istangata e poleale le yonga upele lo fa sala la ia tangata e lo fa ile nga wenga aka ko mai foi la ka ko ka faia ko tau kele nga ba ai ai ele me fai ona fa pe ai fo ia di mai me o e vai o le so nga ai me o e mata ta matau ia o le ai so nga pole lava se me va nga ai nga lu e fa ta si me uma a wale le o nga wenga po de tino ke viso o le nga wenga la le fa au nga ale ai se au nga amen ele ma fai nga yoi le me nga fai a fai nga sa fa fai fo ya au vala audia ai le ai se au nga ele ma fai nga o aku le pu me ai ki e mana mia le au e manga mia au ai manga o mia na le au nga fa maongi yes le asu vai fa maongi nga asu ngai au nga ia le vai dia malako ele i fe a kai ele amu pe poleale mafuanga fai mai ele kanga kai fa ku kumu ai va ai ka longe ngai pata tu fikta i pata ku mafo faui ele fai ngo fiel fa ku mungo ka longe o ka longe e fa tau le fa mamainga so se taimi e olu tu ai tangata i so va elu o vai e tu tongu i mo le fa mamainga o tangata e unu fane atu ele event le fai ai fai mai le tala tu spai o ko fa kongo e Yesu vanga ko fa ku kumu mai ka ko vai e fa pera le vanga ia ai foi la ko fulu vai o kanga kai o mai ton ai le lo le ai o le vai de o le a fai ma fa ma yanga de mere la fai ko le matau tia pasta o le manga ia le o ngau ska in fa longo foi de kala le Yesu fa ku kumu ele i fesiling ia au nga sole o le mea le fulu ai vai mai le se suka ele suka e fa penga ma se fango me fainga ka pira pa le winga fa ka ku ngai ka pa wala me fanga nga yo ya o fa ku nga lu ska ya asu le vai fa ku mun vai au na hustai dai ma se kala praise God amen ni ia le ese le makango fiel fa ta wina o le ni fo i vaenga o le afiafi i lau au nanga Samoa le atu nupele ia o se tala vou fo i o mwhai ona wha alongo o mai nei vaenga o le afiafi ia o le ale tu bainga wha ato nunga e au watu e louta mama louti na ia o e te wha alongo atu e whainga tā i resi saimi praise God ia o tua atu meana o e te manuia o le manuia o le tangata e au na
ma le whaamaoni. Au nā i tangata nei, i le whainga o le mele awa, ai tango nei e tuu ilo ma whau le winga o paelo vaia sai i. E leo se mea e tupu ai se vaa venga e ingo e se tangata. Ai peitai ane na whai au na mea uma i lunga o le upu o le usitai. Na usitai le tala na whai atu. O le ale taunu unga, o le usitai mai le tala Yesu asulua. Asulua, ele i whaapea le tala lau vaanga e se, wha mole le ma whainga mako asua le mea ngei e leo se vaide e kakaunga whiing wai tangata la. Anga i loa e le pule le tau sama, anga le mea ngaruako e le vaide. Ele se se mangu o le whaasalanga le mea la o i tangata ni. Ai peita i ane, o le vaa venga na whai e Yesu, mai o na o au na lava, na la tau i loa le matango fia o le mea le. Pai mai le pule le tau sama anga Samoa, le tātou whaalongo longo i whai mai, se ua kouku ua le mea le lei e o mai le taimire nei. Amen. Wa tau tu ua whai mai e whai e tangata oma, mea oma lava ua na o le amatanga, mea le lei mo le amatanga. Awa kouku ua le mele lei, e o mai le teimi nei o aina whaia. A le iai e su i au fuafuanga uma e whai. Au na, a le iai e su i au fuafuanga uma e whai. E o atu i lona taunu unga, ua le lei au me e whai. E le o le amatanga, a le whai unga. O le whai unga lo whaiva, o lo o turi matai mai e le atua, i au mea e whai. Sa moa le atunu pele, invite Jesus, i au mea uma e whai, e manui ai. Praise God. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Na o le au nā suvai lava. Amen. Na ia i role mele. Amen. A le tāua i o le kāua kere le uska. Praise God. O le tala le a Marianga whai a Yesu, ai whamai le tala a Yesu e le i o lo kaimi. Ai le ingata i le whamai ke a Maria. E le ingofo i whape mari o i kuia. Kuia langa. Praise God. E uma mai le tala le Yesu ai whaliu Maria i au aunga ia. Whamai whaalongo le lei. So se mea la vai whai mai ai. Whatever you say, just do it. Just do it. Le upu lea, just do it. Longo winga ya tangia mai awalava ngai kali mai sisi. Awalava ngai fai mai sisi a meva pen. Ole winga lo kala le ka o mo le au auna. Amen. Au auna ole au aunga. Ole au aunga e loa fa longo. Ole au aunga e ongo sai. Ole au aunga e le koefesidi. E le koefesidi. Le koefesidi ngia le mea lai fai. E le koefesidi ngia le mea lai fai. Paua le mea lai fai. Just do it. Le kala le Maria mai so se mea lava. Whaalongo le lei. Whaalongo le makau kia le mea le. Hawa ngofo mawafore i le awala nga kupu le wawenga. I le awala. Paua le mea vai ngā le upu. E kukupu wawenga i le upu. Le upu lea. E kukupu wawenga i le upu lea. O le upu lea kukupu i wawenga. Amen. Le kuspai o le upu le kua. Aka ko mafo ila le mafuanga. O le mafua anga le ngalenga kupu le mele le wawenga. Le man ko le wawenga mua le. Amen. Kuso le wawenga mua le lenga fa Yesu nga kalikongo iso o Yesu ya Yesu. Longo winga e foringa ai ai maseme kasi kuso nga pawala menga nga yo ye de vainga nga yo de vai de upu. Nga yo de upu. Praise God. O nga foringa nga au de upu. Au nga le asubai de upu. O le whaakukumunga o paelo vainga whaakukumu i le upu. O le asunga o le vainga asu i le upu. Se ia o la vainga lua kwa le ipu, ko le fofonga o le. O le pula le kausama, ingu o le upu. Wai makau kia ya suako vai. Amen. O le me makau kia, o langa kilo au nga le me lea. Langa kilo o ngai whai aku le whaupunga le Yesu nga whai asuloa. O lai asu, o lai lo le wonga le vai. Ai nga asua ma le whakua male ka kong wai lole le ia e kupu ale mele mwhainga le kupu. Praise God. E kupu ale mele mwhainga le kupu. Wai le makau kia le wainga lea. Waku le wainga le misole. Si o mako sala mo le wainga mako ingo momo. Mai o le mele walaki ko ki kia whape mai si sala wanga ia mai. Sole ele angari sole e poko le angari le.
le kakalenga whaia le wawenga li a. Ta noa fo nei vang fo le fia fi le waina ina le wata pa i fo le waina. Praise God. Le prepare ina fo le waina whaia le tau le tu ai ngā tau samaanga. Ele whaingo fia e te le se taimi. E tu uai a whai nei o le wainga leo prepare mo le whai poiponga. E te le so na au nanga pe fia ni whaiaso fia ni masina. E whai ai e wha amoe ai le wainga lea makofo. E wha amoe makofo po wale lei. E kampea i le tama e taimi lea pe ngao se furumi nguke lea nga whai ai e suru me. Ai whai maila fionga pa ia lea tua e sili aku longa le lei. Isi kaimi po ulenga. Ina ilo le wainga na umi. Whatever. Nga prepare. Ka penga mai mo le aso ngi. Ioi. E iai fo ila taimi e prepare i el tangata ana mea. E aluro kako kaimi e tau mawhai ai e tau whaise mea. Ai ale ai e sui kako mea. Ia e misi a kua songa le lei. Vanga ngā ua iai e su. Amen. Ia fetu ale lei ni tātou mea. E fai. Va ila si kama e kaimi ade sa prepare i e su le waina lea. Ai asu atu fai mai le tala al tangata le fai mai. Ua sili atu ona le lei. Ia. Aki o le fesiri fai menga koa mai e mea ngi. O fai menga koa ngau mai e. Ua o le whaasalanga o le tangata na te whaia se me whapea. E onga e tu tonu o le sau whainga tangata i uta ia. E whawhetai. I le tangata na wala aulia. O le tangata na wala aulia ia ua sau whaise mea le lei. E siri aku i wala aulia ar vaenga fo i lele. Le kupu teimi nei ia wala aulia fo i lele luatu e sau whai ia mawhaatari lana mea tau mafa. Ia a lele leile mea tau mafa ia o le whainga o tala o nei tangata le mea la whai. E whawhetai i le atua ina ua wala aulia Yesu malona tina i le tau samaanga le ile. Amen. Praise the Lord. Ia wha pēnā fo i tātou le nei a fiafi sa moa le atu nu pele. Invite Jesus everything that you do. So se mea e te whaia. Ia iai Yesu. Aisea, langa o Yesu na te wha atu atoa ina mea uma tātou te whaia. Ia lesi mea tā uan tātou tara noa e nei whainga le fiafi. O le o langa wha au auna. Ia tātou au auna ma le loto maua lalo. Tātou au auna ma le mauti noa. Tātou au auna ma le ai o se leo. Ina ia tali Yesu, tali le atua i mea uma tātou te whaia. Lesi mea manga ia pasta, ia e loa. Au auna ia e loa o le au auna. Amen. Wai, e ke me se lo mafofau. E ke au aunga ke ia o se mero. O ia leo, o ia o leo. O ila ko le au. E ke mafofau lo position. E ke mafofau lo kulanga. E le mfai longa. E le mfai longa fa au longa be. Pe ka ko mafofau e den ka ko fa mga kuinga mari o Yesu. Aka ko mafo anga fa pe ai mafofau Yesu le. O ia o kupu. O ia o kupu. Ele va ki ngole wa nganga. Amen. Praise God. Ma fa faula le sau pe aka ko ma fa faula lenga fa mga ku ngin version ke. Me yanga wa bele wa anga fa pe e fa le kongule, ang fa le kongule planning ol me. Amen. Ele sau foi la Yesu ma me ye bon so me avi yonga so ne me fikal kal la. Ole power me authority. Amen. Me ye no. Ma fu ma sianga wa mai le ku no ngalo o Yesu Kristo. Amen. Praise God. Ma na ia te le vanga le ua whai ui ta ua pasta. Amen. E le tūlanga le ua e sau noa iai. E winga i le sau o Yesu le. Le sau Yesu. Anga ma fau Yesu o ia le kupu. Le ki ofa mai le tala la fionga pa ia le tu fame ua wha maua lalo te isi o. I a ngelu o le langi. Mai ua winga whaatasi o ia ma le polonga. Anga ma fau Yesu o ia o le kupu. E le kai moso ka kua vangoa pasta. Amen. Fa pe ngei lava. Na fa nau mai lava fainga ruenga ki ngā inga ma lava. Ia i unga o le kuunga mawoki. Malo lo le ele aise ola e fa vava. Praise God. Ai fa fetai i le atua. Ile nei ava noa tā ua. Ma le fa ata inga le lei. Ua ia whaia mo i tātou. O i o le au auna. Na ia le sau o i o le atali. O i o se atupu. Na sau o i o le au auna. Ele i sau o ia ina ia au auna atu ta ngata ia te ia. Ai ia au auna ia
mo tangata le ali me le o tupu uma faatatia le ala fua mo i tātou uma o le o talia Iesu e vea mali ma faola i lona ola e maua le ola e faavava e tāua le o nanga o le si faitaudu la foi nai fai upu al tusile ka fa umata por kalame le malaki le tolu mai o le nei wa tātou fa amu ia fa maulunga wa tina e fo ie wa fai a mioleanga wala tau tofu lava i le atua ai sao i latou ai sao i latou ona fitau taltala i lea o e na matatau i a Jehova wali liu mai fo i a Jehova ona fofonga ma ua fofonga mai ona tu sia lea e ia o le tusi o le kusi le fa malaka spaya o le tusi e fa manatu i ona luma mo e matatau i a Jehova ma mafau i lona subafa e fai foi i lantou ma'u o loa tāua. Ua fetalai mai ai Jehova au i le aso ua o tōwhia o te alofa foi a te i lantou e pei o nā alofa atu le tangata i lona atali i ua au auna i a te ia. Fai mai lor whapusuma le walu. Ona o tōtoi loa lea. Ona o tōtoi loa lea le ese e senga. Le ese e senga o le a miotonu ma le a mioleanga. E ese foi le ua au auna. Ese foi le ua le. O le au auna. Vai la kākau le whaatawa ina. Vai ngai disi kakam kua musa e o ngai le fia wonga. Alai whamarikara kuspa ia. O ngau kou i loa lea. E le aso kākau ke i loa. E ese le au auna. Ese le au auna. A le kāua e peanga whea kua. Se ilonga. Vai kaku waifu. E lei. Ngā alu le wii malonga ainga. Ngā alu le wii malonga mangaku le wii o se au au. Ngā alu le wii ngā alu o longa kama o ia o le akali. Ai o le kaiminga ua kamai. Inga ua o i me aia pua. Kako whalongo. Ele ngaka ngā manga kua ia le. Ngā manga kua ia le wii o lo i aile a le kore whale. Ele ngaka fo i ua manga kua le wii. A o inganga i loa i le wii whamai la waru. E whai lo kama. Awar koe ka ua o sa wakari. A ia ta ua o. O se tasi. O au au au. O ka ua lea kakum ka upu ngei po. O nga kako i loa lea. Le ese esenga o le au au nga. Ma le le au au nga. Awa whai kusi. Kusi ele koe wha mangaku. E wha mangaku ai de ka ngaka au au nga. Mai e o ke whaia o kou mau o loa ta ua. Ameni. Aka ko mafo ke vai ore APR e mol fala lo ke vai kule e vai fa ka lo lo e manga ia e ka we pe o lo nga fa pe ko mai lo o le mevo ngai o le ka au ngale ka ko fa lo lo le kala Yesu le au ngale le amen ma le fa maungi wa fa maungi me o to fio e ke pule i mete fa ta por kan basta. Praise the Lord. Vi hele tua le vai ngona fia. E tonu le o mai tātou le si ui ia po le tau alunga tātou. Amene. Po lo kalame nei vai ngona fia fi o le whamanatu ia te oe. Lo whai ona e maua le wanoa te whaalongolongo ne fia fi ia. O lau au nanga e tau i le leila au nanga. Pe a whai e te au na ma le ustai, au ma le loto mawalalo. Praise the Lord. Le whai un tātou por kalame se te talo. Le nei vahenga le fia whai o e whaalongo maisi, mailo rima. Tātou talo whantasi o e nei vahenga le fia. Te mawala au ia te oe. Le nei vahenga le fia le whai wina le por kalame. Whaftai lau whamanatu mai le nei a fia whaftai fo i o tangata. Sa fa pe na na fa longo matalia la upu le nei vai le fia file ie pa ia tu pa ia ne pa i folo au ia ti la tu tu fa malusia lo la tu bola au na mo o ele ie so se vaenga nga luenga o lo tu fia ina i la tu au malo matu ie te sa ili mai tanga to le au na tu ia tu mai le nganga ma le fa maoni tama au ia tu o le nei fia file ie le wa fa ia la na fili ngata ma ia pa
mai atu ma ia whaamalo sia o ia. Ia a wā lava lana sa valinga whamanuia mai fo i nei a fiafi ta mā, i nei fo i por kalame, i a bulenga fo i le tiolo mātu li ia. Hallelujah. Le hala leolo mātu ta mā vatu ele nei por kalame whamanuia tele lau a fio i vaenga uma whamanuia i malo longa o lo nungu nei vaenga le fiafi. Ia te oelo lava vi inga, nei i o le whavavau. Whavavau lava. Amene. Amene. Praise the Lord. Ia, Samoa, tātou por kalame ngā nei fo i fiafi, ia whamanuia fo i le atua i tō whango le nei po, ia e mese fo i o fuafuanga fo i o aso fo i o tutoe nei fo i mai aso i e fo i whiangai mga ruenga, ia whamanuia te le atua talo i le ri na fo i mai aso, ia tātou toi mo fo i se wheilo inga fo i toi whaawino nei polo kalame lunga lo penga twailangi o le taimot whiwhilinga, ia manuia te le tō whango nei po, alofa tele soi fo ia, mai ia mruia. Ia tatala lau whaalogo Ia matala whaitotoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau Le malama foilea io wala e papoto ai patonu ai ne soi puanga o la upu e paia e ai le mana Soy puanga o la upu e paia e ai le mana o la upu o le sulu io vai le malama le soy puanga o la upu e paia e ai le mana o la upu e paia e ai le mana o la upu e paia e ai le mana Ia, o le si fonga mātango fio le nao le sunga le whawhiangai ngā pasta
Peter Crichton ia manisino fatunga mo tātou le nei fui vanga o le afiafi. Ia mai se fu le tātou Purkalame ma le tau walunga. Ia o le tātou Purkalame peo nei ele nei vanga o le po. Ia mai le sunga i whawhiangainga Pastor Tavita ia le ngata fu lea. Ia o le tātou soa tau peo nei ele nei vanga o le afiafi ma le tātou tautua. Ia peo nei ele nei afiafi o lona a solulu. Le watu la mai le tātou taimi le wati le nei fuivanga o le fiafima le tautua le radio Samoa sfuli mai vitolu amo. Ia, watu e lus fulu midu tele tuto na tālo leo le tūlai se fulu. Ia, whama moe tā fulu le tūlai sfulu
ona whaamatafi fo leo le tātou porkalame ia meisio le tātou tautua pei ona masani ai ma le tawalunga tuai o tautua na iana au na whawhiangainga ia ma le tātou porkalame o le taimi o le filifilinga ia pei ona iei le nei vaenga o le fiafila am whai ona tue maua mai le tātou porkalame le na ile aso lulu o le vai aso asau ia pe a tātou au li atu i le ola malemalosi mai le atua ia ma tātou tue mafuta i fo i mana au na i le lava yaso pe afa pea e tātou te ulia leanga leimai o le atua. Paftaina e tātou o mane tātou paanga le nia fiafi malo si fu manuia ia malo foi on sai manatu na ua faise malo longo le nia fiafi fa sau ni foi fia mga ruenga o le aso antao. Taua ve fa atasi o faigata Fagalo nei mafau fauga pe aisea Le alofana vea le mataua whaavae A o leiua a vea mateua mamai Amma vai o timuga Ua lagi lelei Te aise le pogisa Nai lo meuma Oni asua lelei O asua masei Fai le tonu e ilo ale moni Olo alofa Ne igo to ole la o tu mau pe aloita Le alofa moni le fa pena ona uiga Le nei lalo lagi ua tumu i fa o sosoga Ia te patau la i tau nuu o manaoga Amma vai o timuga Ua lagi lelei Te aise le pogisa Nai lo me uma Oni asu alelei O asu ua masei Fai le tonu e ilo ale moni O lo alofa I'll be standing right here, never running away. Amayo timuga, ua lagi lelei, te aise le pogisa, nai lo me uma, Oni aso alelei, o aso ua masei, Fai le tonu e ilo ale moni, Olo alofa Se fulu ma le fitu minute o Natale o le itula se fulu ia ma o manatu o le tawalunga ile na o le tātou porkalame le nei fuivanga le fiafi ia ma le tātou maftanga mo le toile whafteitele nei tātou wo ia mai se fui nei tātou paanga le talia ino le tautua le radio Samoa ilo mota malau lawa ile nei fuivanga le fiafi manuia whainga maro longo le tātou tiru mai se fui niso la tātou lo whiangai mga luenga le nei po mawole malosi mai se mafaufaunga le lei e whamai ai whea mga ruenga ia o le nei fuivanga le fiafi manuia foi ia le au lau suai o le tātou tinu i whea mga ruenga o le asoa tae o le tātou whira i le aso froili le lofa malanga lei o le tua. Whamangalo se whamatalanga o le tautamali i lo whiringalo tawina i whale le tua whamangalo mai le tu o auna alofa tu foi i e tātou woma paanga i lunga le tātou Facebook page a miso le tātou YouTube channel manuia tele malo longo le nea fiafi sau si funua seu whasoi foi ia. Sei fai mai sau Te
tua ai fia lo alo fa valea ua e tuyo totoga o le lavaola e sililo mativa ile tamao ainga selilio ivanu sasalama imoau saole taeao uatafia saoloto lesami loloto seiva ganama so salotoga te feel